Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa fi ayatil ukhra, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq." Wa fi hadisil ukhra, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, amma ba'du. Apa berefek bi? Pujoe beserta syukur sama-sama geutanyoe serahkan keu hadirat Allah. Allah nyang ka neubri nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Kareuna geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad, tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi, nyan keuh nyan geuboh nan iman. Itulah nikmat iman. Tameuagama deungon agama nyang geuba lé Nabi Muhammad, agama Islam, itulah nikmat Islam. Teududoe nibak nyan barô geuboh nikmat nyang laén keu geutanyoe, teumasok nikmat umu, nikmat rezeki, nikmat sehat, nikmat keuseumpatan untuk geutanyoe tahadir bak teumpat nyang mulia nyoe, sama-sama dalam rangka tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad. Seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pri-pri geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah, mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe nyang rayeuk, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama nyang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman nyang mulia dan nyang teuhoreumat keupada ureuëng po teumpat Abi Afiddin sibagai gurée geutanyoe, rakan lôn tuan. Jameun ureuëng jih peureunah lôn ata tuan dakwah di Kuta Binjai bak dayah, gobnyan mantong lôn éh lam bilék gobnyan, mantong péh-péh bangku keu seudati jameun. Alhamdulillah, sampoe uroe nyoe alhamdulillah ka jeuet keu pimpinan bak teumpat nyoe, pimpinan teumasok gurée geutanyoe dalam jamaah Sirul Mubtadin. Juga nyang mulia dan nyang teuhoreumat keupada gurée-gurée lôn tuan nyang laén. Teungku-teungku, abu, abun, walid, ayah, abi, abati, abiya, sibagai pimpinan dayah atau pimpinan balée-balée beuet. Juga nyang mulia dan nyang teuhoreumat Bapak Geuchik geutanyoe nyang na di gampông Cot Paleue beserta seluruh perangkat desa, Juga tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat nyang na lam gampông nyang sangat mulia nyoe. Juga kepada unsur Muspika meunyoe na hadir, Bapak Camat, Kapolsek, Danramil dan seluruh jajarannya, Ketua Pemuda nyang na di Cot Paleue beserta seluruh para pemuda dan pemudinya, kepada Imum Mukim, kepada tokoh-tokoh masyarakat, juga kepada gurée-gurée daripada jamaah Sirul Mubtadin, juga kepada seluruh jamaah Sirul Mubtadin, juga kepada seluruh hadirin wal hadirat nyang ka berhadir, nyang terakhir kepada Teungku protokol nyang ka geuhôi inan lôn tuan. Hadirin yang dimuliakan Allah, bèk karu ya? Bèk karu. Keuneuk peurunoe mak keu siat. Nyan sapoe api gue. Api nyan cit peugeusé bèk api nyang geude blah deh jeuet. Nyan. Ha? Padok lôn habéh. Ha, ureueng nyan pih ubah padok apa? Apa? Nyang hana po neulipat keudeh nungku nusak yuk nyoe. Ha? Nah, nah, nah. Nah, bah, nah, dah. Nah, nah, kan, ka bunoe, ka ilôn nyoe, mungkin nyang bunoe peugah. Nyang ureueng-ureueng kamera nyan, dari mana sih? Nah, meunyoe jeuet pinah tameh-tameh nyan jeuet. Jadi malam nyoe geutanyoe sama-sama, walaupun ka terakhir, geutanyoe di Aceh hai mi, Entée lheueh tapeugét mulod hana tapeugét dakwah, saban lagée tatagun gulée hana sira, kan? Han meurasa beuna dakwah. Sang gampông nyoe lheueh mulod hana dakwah meuhi bangai teukeudeh, beuna kan? Ka beuna kan? Ha, tapeugét dakwah. Jadi puta dakwah nyan. Dakwah nyoe, ya, nyoe tapeugah keu dakwah lé phon, sabab malam nyoe deungon tapeugah dakwah. Jadi dakwah nyan menyeru, makna dakwah menyeru pakat ureueng. Ubena nabi nyang neukirém lé Allah, nabi nyan na nyang nabi dan na nyang rasul, ka meunan? Jadi nabi, meunyoe nabi geuteurimong wahyu keu droe geusagai, ka habéh urusan. Nyan nabi. Maka na nabi nyang hana meurusan ngon manusia, meunyoe basa geutanyoe, nabi. Lagée tanyoe ka na tadeungoe Nabi Khidir, kan? Nabi Khidir pat i laôt. Na nyang peugah i laôt, meurumpok i laôt, nyan nabi, nabi. Tapi na nabi beserta rasul. Jadi nabi beserta rasul geuteurimong wahyu keu droe dan geusampaikan keu gob. Jadi sampaikan keu gob nyoe, nyoe keuh makna dakwah. Dakwah nyan mengajak ureueng kepada kebaikan. Sebenarnya pengertian dakwah umum, makna dakwah nyang umum nyan pakat ureueng ho nyang tapakat. Meunyoe tapakat ureueng bak maksiet, dakwah cit. Tapakat ureueng bak buet gét, dakwah cit. Tapi dakwah yang dimaksud dengan dakwah Islamiyah, nyoe keuh nyoe teuh takheun. Kunjungilah dakwah Islamiyah nanti malam. Peue makna dakwah Islamiyah? Mengajak ureueng kepada Islam. Pakat ureueng kepada buet gét. Allah Taala geupeurintah kon nabi dan kon rasul mantong nyang geuyue dakwah. Tapi geutanyoe nyoe mandum, "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Beuna gata, kheun Allah Taala, saboh umat, ummatu yad'una ilal khair, yang menyeru kepada kebaikan. Jadi tanyoe nyoe mandum geuyue dakwah lé Allah. Bék teubayang droeneuh nyang dakwah nyan nyang geuyue Tuhan sang-sang meunoe, nyang deuh peundakwah uroe nyoe kon Teungku, meunyoe inoe Pidie, Teungku Yusri Putéh. Ha, nyan tukang dakwah, meunyoe keudeh uroe jih kon di Lueng Putu, jinoe ka u Lhokseumawe, Teungku Mulyadi. Gurée geutanyoe Teungku Hafidin, nyan sang-sang tukang dakwah. Laén jeuet pre mandum hana dakwah kon. Mandum geutanyoe singoh geutanyong lé Allah teuntang dakwah. Meunyoe meunan ureuëng nyang mat kamera nyoe geuyue dakwah hai Tuhan. Ureuëng meukat jagong geuyue dakwah. Ureuëng agam, ureuëng inong, mandum nyoe geutuntot di akhirat singoh na ka dakwah. Peue dakwah nyan? Mengajak ureuëng kepada kebaikan. Tanyoe miseue watée tajak lam padang mahsyar, nyoe tajak lam padang mahsyar lé sian, teuh gita lom. Ureuëng jak lam padang mahsyar teubayang droe nyang ka neubayang baroekon. Kiban ureuëng jak lam padang mahsyar? Ka meunoe teubayang kan? Teubayang nyoe watée tajak padang mahsyar meuron-ron, ramé-ramé, jong na kan? Nya kan? Saban ngon bayangan lôn. Kon. Blang padang mahsyar nyan, ijih lagée lapangan, lagée gon bola. Meunan lagée cap. Tiep meunyoe kon nyang bak gurée keuh lagée gon bola blang padang mahsyar. Artinya manusia lam padang mahsyar na nyang meundaki trok-trok meuseuribée thon. Ilée phon. Aneuk ék meudatar lom meunoe. Jak saré lé nyan meunurun. Maka lagée gon bola meunan. Na ureuëng bak geuék phon kon hinan geureubang-geureubong meureuet. Na ureuëng nyang ka siteungoh peurjalanan ka meureutôh thon, bum meureuet bak thot. Na nyang karab trok u ateueh, bum meureuet bak thot. Peureuséh lagée ureuëng ék pineung 17 Agustus. Na nyang ka sikarat geureubong meurubah, na nyang karab meuteumong hadiah pam bak thot lom. Oh, dua lewat nyan barô meudatar. Aneuk nyan jak lam padang mahsyar nyan kon jak meunan mantong. Na pos nyang harôh tameulapor. Na pos saban that lagée bék udeb bang neupeubuet efek mantong. Ilong han jeuet lewat ka rayeuk efek habéh tu. Hana peue ureuëng son nyoe syedara lôn, mak geuh nyan ngon mak lôn watée udeb na meujak-meujak jameun. Ka? Hai, na teuingat watée darurat militer, na teuingat, eh? Kita tamong lam gampông Teungku nyan rata pos. Keu nyoe pos lam gampông, eh? Pos teuntra watée nyan, BKO. Payah tameulapor. Nyan daerah gurée tanyoe Teungku Afidin nyan, daerah Kuta Binjai, tamong keudeh daerah Juluk keudeh. Nyan bak tatamong nyan Teungku rata pos. Lôn lé dakwah jameun. Na nyang pernah tadakwah Teungku payah keubah KTP lé bak pos dakwah, habéh dakwah woe singoh beungoh, barô jak cok lom KTP barô jeuet woe. Nyan malah na pos Teungku nyang iboh nan pos hantu ituléh. Trok bak hantu nyan payah telepon. Mau ke mana, siapa, dari mana, pulan, pulin, ipeuriksa, hék. Nah. Meunan keuh geutanyoe di akhirat. Jadi, tanyoe watée tateubiet taneuk meulangkah lam padang mahsyar nyan meunuju keupada titi nyang teurakhir, titi Siratal Mustaqim, hideh bak hisab ideh. Tameulapor nyang peurtama pos iman. Peuriksa geutanyoe teuntang iman lé malaikat. Nyoe keuh peunteng that beuna rukon iman bak tanyoe. Nan deungoe mi? Nah, nyoe malam nyoe dakwah serius. Peuriksa iman, dit na iman tanyoe, peue iman nyan. Maka geutanyoe wajéb tameurunoe rukon iman. Peue iman peucaya, keu soe tapatéh. Amantu billah wa bima qala Allah, amantu bir rasul wa bima qala rasul, patéh keu Allah, patéh keu Nabi, patéh keu malaikat, patéh keu kitab, patéh keu uroe kiamat, patéh untông gét, untông brôk, troh daripada Allah Taala. Abéh ka peuiman patéh-patéh, barô teubiet bak pos nyan, jak lom meuploh ribée thon. Piôh lom bak pos geupeuriksa lom Islam. Peue Islam bak tanyoe? Toh Islam bak tanyoe? Na ureuëng nyang teugeutanyong peue Islam, geuboh nan Islam, I Isya, S Subuh, L Luhur, A Asar, M Maghrib, nyan Islam. Nyan singkatan hai bangai hai. Islam itu imtisalu awamirillah wajtinabuhu nawahihi. Islam menjunjung tinggi perintah Allah dan meninggalkan seluruh larangan. Watée ka lheueh tateupeue Islam, peue tugaih geutanyoe seulaku ureuëng Islam. Al-Muslim, ureuëng nyang Islam, man salamal muslim min lisani wa yadaih. Ureuëng Islam nyoe ureuëng nyang peuseulamat ureuëng Islam laén daripada min lisani, babah, wa yadaih, dan beuseulamat ureuëng Islam laén bak buet bak janggot droeneuh. Tadi tapeugah jaroe-jaroe janggot meukan tu. Bak jaroe. Beuseulamat ureuëng laén bak babah tanyoe, bék kheun keu gob. Bék meuupat. Bék caci gob. Bék teumeuna. Nyan beuseulamat, beuseulamat gob. Nyan barô Islam. Aci neueu uroe nyoe. Teukalon bak media, bak media, taeu bak TikTok, jiteumeuna, ya Allah. Jikheun keu ma gob peue nyang teusuet. Ma gob ka maté, iteunak ma gob, meunyoe ma jih maté, tateunak peuki. Nyan ureuëng Islam, beuseulamat tanyoe bak babah. Seulamat gob bak babah tanyoe. Dan beuseulamat gob bak jaroe tanyoe. Nyoe jaroe nyoe nyang keujeuet bék tuléh barangkaho nyang kon-kon. Tuléh keu gob. Tuléh bak Facebook, tuléh bak TikTok. Tuléh bak Instagram. Nyan tuléh nyan, nyan bak tuléh, bak kheun keu gob, beuseulamat, nyan barô ureuëng Islam. Ka geupareksa Islam. Ka abéh, ha, ureuëng Islam beuseulamat pruet bék pajoh ata gob. Watée ka tateubiet bak pos Islam, teubiet inan beurangkat, ka geupareksa seumayang. Nyoe nyang geupareksa, nyoe nyang na nunggu. Meusti geupareksa Islam, nyang Islam, nyang kafé, pane geupareksa, man puta geupareksa sapeue ata. Ya kan? Ha, nyang tapareksa keu nyang na sagai, nyang hana puta pareksa. Geupareksa nyang keudua, geupareksa nyang keulhée, geupareksa seumayang. Nyoe nyang na seumayang geupareksa, nyang hana seumayang, hana sapeue pih ka keudang inan lam padang mahsyar. Ha, preh sagai geuhue lam geutiek lam nuraka. Nyoe nyang na seumayang geupareksa. Peue ka beutôi taseumayang? Ladôm na ureuëng geukheun keu ureuëng seumayang na, "Eh, ka seumayang, ka teuntée that asoe syeuruga." Ya, kheun keu gob. Nyang ka seumayang peue ka teuntée that asoe syeuruga. Beuneuteupeu hai mi eu, nyang seumayang gohlom teuntée asoe syeuruga. Tapi nyang hana seumayang, nyan cit ka pasti asoe nuraka. Pasti. Ha, ni, nyoe dikeue kasih sayang Tuhan. I Tuhan geupeugah lam Quran. Teugeutanyoe bak ureuëng lam nuraka, "Ma salakaka fi saqar?" Pakon kah tamong nuraka? Lheueh geutiek lam nuraka, Tuhan geutanyong bak jih, "Pakon kah tamong nuraka na ka teuka?" Tu'oh lé awaknyan, "Nahnu lam nusalli, ya Allah. Kamoe hana seumayang, ya Allah." Ha, lheueh hana seumayang. Meunyoe meunan ureuëng hana seumayang, ka pasti lam nuraka. Peugah-peugah, ka teuingat seumayang, hana ka teuntée that lam syeuruga. Ikée nyang seumayang gohlom teuntée, kah nyang hana seumayang ka pasti lam nuraka. Nyang meunan payah tajaweueb. Nya, geutanyoe. Meunyoe meunan geupareksa seumayang peue na beutôi seumayang, enteuk tapeugah enteuk ceurita keu seumayang-seumayang nyan. Teubiet bak seumayang nyan ka geupareksa puasa nyan, jak lom nyan meuploh ribée thon. Piôh lom inan meureumpok pos puasa, ka geutanyong nyang na puasa, nyang beutôi puasa. Nyang beupuasa bak tanyoe gohlom teuntée, puasa sibuleuen nunggu. Geuyue puasa Tuhan sibuleuen, tapi tapuasa pane na trok sibuleuen, ladôm na nyang lhée uroe ka uroe raya. Ladôm 15 uroe, uroe raya cit. Nyang aneh lom na nyang aneh lom. Geutanyoe geupuasa dua uroe, na nyang hana puasa, tapi uroe raya meusigoe ngon gob, nyan pih lhée pue jamaah. Lhée pue aliran ni kan nyan. Uroe raya sigoe ngon gob. Dua uroe teuk keunoe uroe raya, nyang cék rumoh gobnyan, nyang bloe sutrop gobnyan, nyang peugöt kueh gobnyan, nyang hana puasa gobnyan jih rupanya. Watée uroe raya sigoe ngon gob. Padahai mazhab peuet boh lah kan. Malik, mazhab Hanafi, Maliki, Hambali, nyang hana, Syafi'i. Gobnyan kon mazhab peuet, paléh peuet mazhab. Ya, na meuhi teupeh peurasaan nyoe? Ha, meunyoe dub nan han teupeh, hana tu'oh lé peuteupeh. Ka? Teubiet bak pos puasa, alèh nyan peureksa na pos jakeuet. Ya, kok le ureueng hana boh-boh jakeuet. Nyang padahai jakeuet kan, jakeuet. Bèk tapeugah jakeuet harta tijarah rak meukat. Ya kan? Jakeuet padé mantong, karena geutanyoe kan wajéb, geutanyoe ka tameupadé kan brat padé dah kan. Meunyoe taeu di Pidie nyoe nungku, nyoe kan hana tatu'oh peugah. Tajak u Bireuen blang blah deh, blang blah deh, i Bireuen nyan bak Abu Tumin tinggai blang blah deh. Geutanyoe kon lé blang blah deh, blah deh, blah deh pih blang. Blang blah deh, blah noe blang, blah deh blang nyoe. Blang mandum-mandum, udép sikalang blang. Malah di Pidie na gampông-gampông blang lom. Gampông-gampông ka jeuet keu blang. Nya kan? Bèk lé lôn peugah nyoe, nyoe bèk salah tu. Ha, ya. Ha, kan? Andai kata geutanyoe di Pidie nyoe, maka na istilah Pidie itu lumbung padi. Lumbung padi artinya krong padé di Pidie. Meunyoe bahasa nyoe, meunyoe di Pidie hanjeuet padé, bahasa kinayah kan? Meunyoe di Pidie hanjeuet padé, deuk ureueng binatang. Nyang meunan lé muphom. Walaupun hai deuk ngon droe nyan urusan Allah. Nyan dub luwah blang nyoe di Pidie. Andai kata ureueng jak u blang nyang na di Pidie nyoe mandum beutôi boh jakeuet, di Pidie nyoe hana ureueng susah. Hana ureueng susah. Hana ureueng gasien nyoe di Pidie. Ngon jakeuet mantong Teungku habéh, kon lé ureuëng gasien ék tabantu, aneuëk yatim tabantu, jalan ék tapeugét ngon jakeuet. Meunyoe beutôi bak taboh jakeuet, maka di akhirat singoh na pos nyang geupeuriksa teuntang jakeuet. Nyan dalam ceurita ureuëng meukat boh jakeuet. Nyang ureuëng-ureuëng meukat bak toko nyan harta tijarah nyang meukat kan, nyang geuboh jakeuet mandum, masya Allah, Teungku, hana lé, meuawak tarek RBT hana lé, pih dia lagée Brunei Darussalam pih dia. Ha, tapi watée taeu geutanyoe di Pidie kon Brunei Darussalam, Darussalam, Darussalam mantong tinggai, Brunei ka jak udeb. Nya, meunan. Aku salam-salam dan meurumpok umat Mak Jaroe kan. Teubiet bak pos jakeuet geupeuriksa lom, na pos lom dikeue pos jakeuet nyan. Peue pos? Pos haji. Nyoe pos haji nyoe, nyoe keuh nyang na leubeh ureuëng gasien bék, oh. Ureuëng gasien hana piôh pos nyan, lewat laju, hana treb peuriksa. Nyoe nyang peuriksa khusos ureuëng kaya sagai. Sebab bak jak u haji syarat jih beukaya. Kaya nyan hana musti kaya ijo. Adak kaya mirah pih payah jak. Artinya meunoe asai ka mampu. Jinoe padum ongkoh jak u haji, 30 juta, 35. Taeu teuk ureuëng dum uroe nyoe 35 juta nyan, mita péng dum. Oh ma, meunyoe tapeuriksa dicot paleue nyoe lakée meuáh lôn ka malam troh tanyoe kan. Tapi dapat lôn prediksi 80 persen, bék tapeugah 100, bék tapeugah 90, 80 persen ureuëng pancot paleue nyoe sanggob geujak u Tanoh Suci. Sanggob. Peue amin meunijak that? Amin jak that. Nyang droeneuh peugah prediksi. Honda dua boh di rumoh. PCX padum saboh. Nmax padum saboh. Avanza ikeue rumoh. Rumoh pageue deungon nyan stainless. Di dalam rumoh WC Teungku, oh ma ya Allah, Teungku, WC cukôp lagah. Rumoh tareli, nyan padum habéh péng nyan, ratusan juta. Tanoh blang na, keudè dua boh pintoe, neuheun na, teuh-teuh nyang pajan hana pijak hana neujak u Tanoh Suci. Dalam panggilan Allah Teungku. Kiban panggilan Allah keu droeneuh geujak malaikat, malaikat maut rumoh jak tueng neuh. Mampu. Tapi pura-pura hana mampu. Tuntut singoh di akhirat. 35 juta meusti. Uroe nyoe tadaftar haji, meusti tadaftar. Padum lé ka tuwoe lôn lé 25. Iteubiet nomor porsi nyan. 25. Meunyoe meunan 30 juta uroe nyoe, 30 juta. Oh, taruhlah uroe nyoe meusti bahasa tanyoe meunoe. Uroe nyoe karena payah tapreh that, kan? Trok 30 thon tapreh, 30 thon. Meunyoe memang mampu uroe nyoe na cara laén, meusti uroe nyoe jeuet jak ngon Haji Plus. Haji Plus nyan uroe nyoe 200 juta, meusti 200 juta sithon tapreh beurangkat. Meunyoe na péng dub nan Teungku, wajéb jak. Wajéb jak. Meunyoe hana patéh, haba lôn nak tanyong bak ulama, rata ulama jeuet nak tanyong. Artinya ka mampu. Jinoe Avanza neubloe saboh padum péng. Apalagi meunyoe ka taék Innova. Peue lom nyang ka taék Fortuner. Ha, nyang ka trok reutôh-reutôh juta. Moto ék tabloe, haji pura-pura hana ék. Hanjeuet tajak. 30 thon tapreh, cijok péng 200 juta, meunyoe singoh beurangkat, u thon ukeue beurangkat, nyoe thon nyoe beurangkat, wajéb jeuet. Meuhana meukarat teuh teungoh di akhirat. Nyan, neukalon. Maka udeb nyoe hana mayang-mayang gitu. Maka nyan bak pos haji nyan ubena ureuëng kaya payah dong inan. Meunyoe sikeudi memang lagée lôn peugah bunoe hana geumeuseumike keu haji, hinan dong meuploh juta thon lam uroe tarek, naudzubillah. Mata uroe sijeungkai dari ulée. Jinoe watée tajak hai mi meutuwah dari inoe Banda Aceh, mil kira tajak u laôt na nyang puluhan mil, trok bak teupiep rukok, rukok mil, tapi di akhirat mata uroe sibak rukok mil ateueh ulée. Ho taneuk jak. Beugét nyoe beugét. Maka nyoe keuh laba ureuëng gasien inoe ku. Ureuëng gasien hana piôh bak pos nyan, pos haji hana piôh ureuëng gasien. Ureuëng gasien lewat. Keubah teukeudi geutanyong lé malaikat, na jak u Tanoh Suci, geuseuôt lé ureuëng gasien, peue Tanoh Suci, mu Tanoh Mirah hantom kujak. Meunyoe meunan pos nyan ka lewat ureuëng gasien, ya. Alheuh nyan na lom ukeue nyan peue pos. Oh, lheueh haji karab trok keudeh bak titik Siratal Mustaqim, bak terakhir, dua boh pos teuk bak ujong. Yaitu na pos amar ma'ruf. Nya geupeuriksa bak geutanyoe teuntang amar, peue amar ma'ruf nyan, yue ureuëng bak buet gét. Meunyoe meunan wajéb bak tanyoe yue ureuëng bak buet gét. Han jeuet udeb nyoe meunoe, alah, ilôn ho jih urusan droe ngon Allah Taala ya. Tanyoe tapike keu meunan udeb kan? Ya kan? Alah, asai bék mengganggu gob, peue tayue asai ka beres droe tu. Oh, kon udeb tanyoe kon meunan ku. Udeb tanyoe lam donya nyoe lagée udeb ureuëng lam kapai ie. Na neukalon ku ureuëng udeb lam kapai ie. Ureuëng nyang udeb lam kapai ie nyan ku na nyang bak ulée, na nyang yue ateueh, na meunyoe tingkat dua bak tingkat dua, na ureuëng nyang ideh bak aleue ideh tinggai, na ureuëng nyang lam kama meusén tinggai na, nyang bagi jaga meusén. Meusi teungku kan posisi droe taduek maséng-maséng. Beudôh sidroe ureuëng lam kawan nyan. Geucok baci teungku geuduek nyan meugeutak teuk bot nyan. Kapai nyan geucok geutak, nyoe bak bot, si bot geutak bot tuam, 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 geutak aleue geupeuruhu. Beudôh sidroe ureuëng bak ulée geujak geujak tanyong bak ureuëng nyan, "Hai peue kapeugét?" Geuseuôt lé ureuëng nyan, "Keuneuk peuruhueng bot." "Keupeue kapeuruhueng?" Geuseuôt lé ureuëng nyan, "Peurusan kah." "Ikah pat kaduek?" "Hai lôn ideh bak ulée." "Ideh bak ulée duek, bék meurusan ngon urusan lôn. Ilôn teumpat duek droe ku." Meunyoe ureuëng bak ulée geuseumiké, "Oh, nyoe cit." Geubeudôh jak duek lam bak ulée. Beudôh ureuëng di watée geutreun geutanyong lagée nyan, geuseuôt lé ureuëng nyang peuruhueng, "Ikah pat kaduek?" "Ilôn di watée ideh." "Bék kameurusan ngon urusan lôn, ideh duek." Duek. Meunyoe mandum-mandum lagée nyan, meunonton-nonton teuh awak peuruhueng bot. Watée tamong ie, watée ngop, nyoe sidroe geuh. Pane ka mandum teuh. Mandum teuh watée ngop. Meunyoe meunan ureuëng nyang peuruhueng nyoe na hak bak tanyoe watée tham. Ureuëng nyang duek bak ulée peugah bék. Meunyoe hai patéh cok ramé-ramé ureuëng nyan plum lam ie sidroe, bah buhuk sidroe daripada buhuk ramé. Meunyoe meunan udeb tanyoe lagée nyan. Bék watée ka iceumeucue rumoh sampéng, alah nyang bék icue ata lôn, nyang icue ata lôn singoh. Peue peugah singoh karu mantong hék ku ilôn ini tu. Meunyoe icue ata lôn kupoh. Meunyoe lagée nyan cara seumiké, hanco donya. Nyoe keuh tugaih geutanyoe nyan, yue ureuëng bak buet gét. Maka tugaih geutanyoe watée taduek bak keudée nyoe. Ia adzan di meuseujid, "Hayya 'alas shalah." Mari kepada salat. Nyang keunoe jak, jak seumayang, jak seumayang. Ya, hayya 'alas shalah kan pakat ureuëng seumayang. Bék gobnyan mantong pakat ureuëng seumayang. Itanyoe lam keudée pih lagée ah banyan, sira beudôh ju, cruh ju ka ibang, mat bak jaroe ngon di sampéng, hai, jak, jak meuseujid. Cukée ureuëng laén, ka ia adzan. Peugah bak ureuëng meukat, hai, ka ia adzan, jak, jak meuseujid. Beutôi lé ureuëng meukat, bèk lé, luweue hana paih. Kan tapi-tapi hana paih luweue. Ha, nanti meunyoe na kam 10 goe dipakat-pakat, ibu hai luweue hana paih. Meunyoe hana paih luweue, neutuek keudeh neupakai rok mantong. Pakat ureuëng mat bak jaroe, jak hai tajak meuseujid. Sidroe tapakat. Ya, ureuëng laén lagée abang nyan. Ayah. Wajéb pakat aneuëk, uyak nyan. Ha, i peurumoh pakat aneuëk, pakat-pakat. Ha, yue bak buet gét. Na beuet lagée nyoe Sirul Mubtadin bak Abi Fiddin. Pakat jak ureuëng. Ha, meunan. Itanyoe beujeuet keu agen na. Bék bak agen moto ngon agen pineung, agen sawét tanyoe. Beu agen agama tanyoe. Beu agen pakat-pakat ureuëng bak beuet. Beuyak hana jak bak beuet, keu ureuëng jih hana paih. Nyang hana paih puta. Ilôn hana paih. Nyang keu tapeupah deh, meunyoe ka paih teungoh, ka peugah pesantren droe keu kah. Kon pulan-pulan nyan. Bila peureulée keunan basa, hana mangat, hana tupi, hana peue jak aju. Untuk nyoe na raseuki lôn bloe tupi. Malah di Abi Fiddin nyoe na nyang geubagi-bagi tupi lam kureueng. Ha, ha. Ya kan? Nyang meunan nyang beujeuet keu agen, buya até beuet pulan, pulan, pulan. Pakat ureuëng. Ya, untuk menyelamatkan ureuëng laén. Nyoe tugaih geutanyoe. Nyoe keuh geupeurintah geutanyoe amar ma'ruf. Aneuk nyan bak ujong keudeh lom, teubiet bak pos amar ma'ruf, na pos lom saboh teuk nahi mungkar. Cegah ureuëng keupada keumungkaran. Nyan, nyoe mandum geupeuriksa bak ureuëng teungoh. Jadi tugaih dakwah nyan kon teungku nyang dong ateueh podium mantong. Idroeneuh mi neudakwah, peue cara kamoe Teungku meudakwah, na payah peugöt podium, hana payah. Man pat cit kamoe dakwah, i rumoh dakwah. I rumoh keu soe tadakwah Teungku, keu aneuk. Maka dakwah Nabi dua macam. Yang pertama dakwah Nabi, dakwah bil hal. Yang kedua dakwah Nabi, dakwah bil maqal. Peue Teungku hal nyan? Hal nyan akhlak Nabi, tingkah laku akhlak Nabi. Maka tanyong lé ureueng bak Siti Aisyah, peurumoh Nabi, "Aisyah, bagaimana Rasulullah di rumoh? Kiban Nabi nyan i rumoh lé? Kamoe i rumoh hantom meu-eu seubab." Geujaweueb lé Aisyah, "Nabi Muhammad itu Quran yang berjalan." Jadi akhlak Nabi peue nyang ka na lam Quran nyang keu lagèe nyan. Maka Allah lam Quran geupujoe Nabi, "Ya Muhammad, innaka la'ala khuluqin azim." Gata Muhammad punya akhlak yang besar. Gata gèt that akhlak. Allah sendiri geupujoe Nabi. Maka geukheun lé Aisyah, "Nabi Muhammad itu Quran yang berjalan." Lagèe lam Quran laju. Itanyoe teuntèe kok kiban lakoe droeneuh i rumoh, lakoe lôn, Quran nyang teupriek. Cit awak priek Quran. Ya. Maka ureueng inong dakwah i rumoh. Kiban cara tadakwah keu aneuk beugöt, akhlak beugöt. Nah, keu aneuk, teuntèe batat aneuk meutuwah that, keu aneuk meutuwah, meutuwah, aneuk meutuwah. Lôn deungoe saat nyoe sira lôn jak keunoe. Lôn eu bak HP sira lôn duek-duek lam moto. Rupanya na ureueng cerita, Teungku. Imum Mekah nyang keunan, imum nyang dong-dong imum di Mekah, peue ikheun nyan Rahman As-Sudais, Sudais nyang mana apa? Ya, imum Mekah nyan, imum Masjidil Haram. Rupanya imum Masjidil Haram nyan geupeugah meunoe cerita. Nyang cerita lé Teungku nyan meunoe lôn deungoe lôn. Rupanya itu nyan watèe ubit-ubit manyak-manyak geuh nyan, nyan As-Sudais. Watèe manyak-manyak geuh nyan bak saboh uroe mak geuh nyan geumagun, kok mangat geumagun. Geumagun geuundang tu ureueng syekh-syekh geuundang. Artinya syekh nyan ureueng-ureueng saleh-saleh geuundang u rumoh. Ka lheueh geumagun lé mak geuh cukôp mangat. Magun geubeudôh geuh nyan, geuh nyan ubit mantong nyan Sudais. Geubeudôh geucok keu anoe Teungku meugiak preuet lam masakan mandum geuboh anoe. Manyak geuh nyan. Geuteupeue lé mak geuh geumeu'oh, "Ya Allah," Teungku geupeugah bak ayah Sudais, "Pakon meunan akai kah aneuk meutuwah? Keupeue kajak boh anoe dum aneuk meutuwah lam masakan? Alah, ya Allah, ya Rabbi, aneuk lôn, ya Allah, meunyoe lagèe-lagèe nyan akai, ya Allah, Teungku neubi, ya Allah, aneuk lôn nyoe beujeuet keu imum manusia mandum, ya Allah." Beujeuet keu imum manusia. Rupanya jeuet keu imum Mekah nyan. Sampai uroe nyoe, aneuk mak geuh, geuh doa mak geutueng lé Allah. Watèe geumeudoa mak geuh beujeuet kah keu imum manusia, aneuk meutuwah, beujeuet keu imum masyarakat dum, rupanya jeuet keu imum Masjidil Haram. Nyan doa ureueng chik bukan? Ya, dakwah. Itu nyoe kan, teuh beungèh doa aneuk, oh, dia bui kah. Oh, dia malaikat, amin. Hana jeuet keu bui bit-bit, akai lagèe akai bui. Nah, ni. Macam dah kheun, keutat paléh kah, aneuk paléh kah. Geuseuôt lé malaikat, amin. Mupaléh tu. Soe-soe nyang meurumpok itina, meukuboh-kuboh iti meunak gob. Ya, meunan. Nyang keu jih bèk meunan. Ha, geutanyoe ureueng chik. Teuwoe aneuk miet sab, nyang keu beumenyambung tanyoe. Teuh geuteungku geupeurunoe lé gurèe nyoe, teuwoe meusi seumeubeuet bak dayah kan. Teuwoe aneuk meutuwah bi saleuem, teuh tamong rumoh, "Assalamualaikum," beuseuring, "Assalamualaikum." Gèt. Ipak guru rumoh sikula beuseuring, "Assalamualaikum." Iwoe aneuk miet meuitéh teuh. Amanah teungku, amanah guru, bak iwoe aneuk miet itéh, "Assalamualaikum." "Assalamualaikum." Mak teungoh seumeurah likot. Rumoh, mon lam rumoh, mon lawét nyoe kan, di bak depu. "Assalamualaikum." Geubeudôh mai geucok ija andok geupalét, geuplueng ju mak u luwa jak buka pintoe. Ban geubuka pintoe geudong geukalon meusaboh nyan. Hana ureueng geuh. Geu-eu aneuk geuh geudong bak aneuk. "Soe kheun assalamualaikum tanyoe?" "Lôn, Mak." Susah gok-gok. Keuyak lét mah geudeh kon. Ha. Rupanya ideungoe lé aneuk, i teungku geuyue bi saleuem, di guru geuyue bi saleuem, teuh tawoe geuyue lét ma, seudangkan ma lôn gobnyan, ka payah geuplueng ngon ikeue kulét lôn likot. Jadi han nyambung, itu bukan dakwah. Dakwah. Ikeue aneuk teuh, teuh aneuk jak, tanyoe tapraktek keu aneuk. Ya taneuk jak rumoh, ban taneuk meurumpok ngon lakoe, salam, "Bang, lôn jak u keudè siat jeuet." "Ho kajak?" "Hai lôn teubiet keunan u keudè siat, keunan jak u Sigli uroe nyoe, ka uroe ramé-ramé keunan jak beulanja." "Oh jeuet." Ka siap mandum, ka lheueh taboh budak-budak, ka lheueh tapakèk masker kan. Ha, ban tajak aju aneuk tina inan. Tamumat jaroe ngon lakoe. Mumat jaroe ngon lakoe, cum jaroe lakoe. Lôn jak lé beuh, biar assalamualaikum. Waalaikumsalam, kheun lakoe. Teuka woe kan cit. Ban tawoe cit tatok-tok pintu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lakoe nyan teugom lom jaroe lakoe, cum lom. Kalon lé aneuk, masya Allah, mak lôn ngon ayah lôn kok romantis. Ya, romantis. Bukan watèe pajoh bakso selfie romantis. Nyan peue romantis nyan? Nyan paih ro mandum watèe tu. Romantis di saat aneuk peurumoh, ulôn meunyoe na seumayang jamaah di rumoh, mantap lah, kan? Bereh lah, ya. Lakoe dan mum, Allah, watèe mugreb. Ka siap mandum peurumoh, ka siap, ka sôk jati leukong, aneuk miet ka lheueh tapeusôk topi mandum. Lakoe dan mum, Allahu Akbar. Ingat peurumoh, "Ya Allah, Tuhanku," lagèe imum Masjidil Haram di peurumoh. "Ya Allah, Tuhanku, lakoe lôn lagèe imum Masjidil Haram." Padahai peue Masjidil Haram, meuseujid Bambi nyang jigeudong. Ya kan? Peurumoh samping, "Allahu Akbar." Aneuk tina likot, "Allahu Akbar." Aneuk miet peunoh hai ka idong lam kama, kulét ka bak sagoe lamari. Ulôn teubaca doa tu sab, lakoe baca doa, peurumoh likot, "Amin." Aneuk miet likot, "Amin." Aneuk nyan, "Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina." Uma jaroe, peurumoh ilèe phon krum teugom jaroe lakoe. Ya, kan? Ban geuteugom jaroe lakoe, sab lagèe abang nyang geuteugom, "Ya abah teuôt, Bang. Neupeumaáh dosa lôn lahé batén. Seulama 20 thon ka tanyoe meukawen. 12 droe ka aneuk miet." Hah? Oh, 20 thon ka 12 droe. Salah, salah. Seulama ka 40 thon atau 30 thon tameukawen, Bang, lapan ka awak nyoe. Neupeumaáh lôn, Bang, ateueh keusalahan lôn, kadang na pernah lôn magun, Bang, tabeue, sie, na masen, mamèh. Neupeumaáh, Bang, padahai droeneuh cukôp hék uroe malam mita raseuki. Neupuwoe rumoh ngat mangat, neuh kadang-kadang teupeutrok rumoh, Bang. Kadang-kadang ka masen lôn tagun, Bang. Nyata baroesa nyang masen nyan, Bang, hana kusaja, sira meutunggeng mandum dalam. Gét keu lakoe. Beda nan deungoe, ya? Lalu peugah lé Abi Afidin aneuk eun tu, Walid neupeugah haba, haba nyang di nyoe ureueng ka hana meukeudek lé, ka seungab mandum. Ka seb ubak nyan. Hana ureueng ka seungab mandum, berarti ka abéh meuninggai, peue tapeugah haba. Tawoe jih peugah pengumuman lagi, berarti jamaah Darul Muhtadin nyang na di Cot Palue ka abéh meuninggai mandum. Sama dia lam urusan. Bukan lé. Meunyoe meunan nyan keu dakwah ka, Nabi tanyoe dua macam keu dakwah. Na dakwah bil hal, tingkah laku, alèh nyan dudoe dakwah bil ma, peue ma, oh, bil maqal. Makna maqal, qala berkata, bil maqal artinya dengan perkata, nya, nyoe dakwah geuh dakwah malam nyoe dakwah bil maqal. Watèe saat Nabi ka geudakwah bil maqal, nyoe keu dakwah bil maqal nyoe neuku nyan nyang brat resiko. Dakwah bil maqal rayeuk resiko. Nabi tanyoe payah geutinggaikan nanggroe Meukah, Nabi geuhijrah u kota gara-gara dakwah. Nabi Musa keusoe geudakwah nan dusoe, dakwah Nabi Musa keusoe. Keu Fir'aun. Bak Fir'aun geujak, geujak kheun bak Fir'aun, "Fir'aun, ka kheun Fir'aun hai. Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Kok beungèh Fir'aun. Beungèh Fir'aun, "Hai Musa, kah kèe peulara." Nabi Musa na pernah geupelara, ipeulara lé Fir'aun. Fir'aun panyang cerita, teungku, sampai geuteumeung tarék janggot Fir'aun, nyan panyang cerita. Bèk tapeugah nyan, deh, teuma peugah keu cerita Nabi Muhammad. Jadi, Nabi Musa pernah geupeuhanyöt lé mak geuh lam krueng ku, hanyöt keudéh bak Fir'aun, ipeulara lé Fir'aun. Rupanya beungéh that Fir'aun karena nyan, ibeudôh ilét Nabi Musa. Ya, watèe jilét ipakat pasukan nunggu. Plueng Nabi Musa trok bak Laôt Mirah. Ya, sampai Nabi Musa geucok tungkat geupéh lam ié, beukah laôt, plueng Nabi Musa lam laôt sampai lham Fir'aun lam laôt. Rupanya ilét Nabi Musa gara-gara geudakwah keu Fir'aun. Meunyoe meunan dakwah bil maqam nyoe ngon babah nyoe brat risiko. Nyang keujeuet bèk neupike droeneuh mangat dakwah meunoe ko. Ladôm na teubayang ureueng mangat that awak-awak dakwah tiep malam si manok, droeneuh si manok neuteumike. Mangat that teungku-teungku dakwah nyan tiep malam pajoh mangat, kan pajoh mangat nyoe ulèe rab beureutoh. I kamoe putéh ôk, kon putéh ngon tuha, ku putéh layèe. Abi Afidin juga ka putéh ôk tu. Satu malam. Ka putéh ôk, kamoe putéh ôk layèe kon tuha nyoe. Putéh bak meujak-jak keudroe. Nah, bak tiep malam meuseumike kiban cara. Nyoe golom tantangan lawét nyoe brat dakwah ku. Icaci lé gob, jikheun lé gob, macam jiancam macam. Brat. Ah, na tom pernah neudeungoe Teungku Ahmad Dewi? Tong ngon gampông Abi Fidin. Lewat nyoe dari hinoe, lewat Kuta Binjai keudéh, bak gob nyang langsong laju u gampông Ahmad Dewi di Cut. Di Cut. Ahmad Dewi sampai uroe nyoe hana nampak kubu teungku. Hana nampak kubu Teungku Ahmad Dewi. Malah na pernah ipeugah soe nyang meureumpok kubu Teungku Ahmad Dewi 1 miliar ibayeue. Hana nampak kubu teungku. Nyan ban beungéh keu Teungku Ahmad Dewi. Pakon gadôh Teungku Ahmad Dewi? Gara-gara dakwah. Nyan risiko dakwah. Meulikot awak Teungku Ahmad Dewi mubuet lom ureueng daerah Bagok, Daud Paneuk. Na tom neudeungoe jeumeuet? Teungku Daud Paneuk, Teungku gadôh cit. Tapi keu nyoe nyang panyang mantong gadôh, ya, nyang panyang gadôh, gadôh. Ya. Hai. Di gampông tanyoe Teungku, hai. Teungku Zakaria jameun. Pak-pak nyang timbak bak daerah. Keunal lom. Hai Teungku Zakaria keunan nyang awai teuh dakwah watèe masa-masa dom, nyang timbak, nyang bak dayah timbak nyang teuh, ya. Ah, daerah nyoe kan? Ah, empat simpang ni, anu. Brat, Teungku Rahman BTM, ka almarhum, Allahummaghfir lahu, Teungku. Payah éh lam penjara, dakwah. Mai droeneuh Teungku ka lheueh, galom, lam lakèe kan? Man lam moto Rio, ka lheueh. Lam moto Rio ipeue? Sajan prang, teungoh lôn dakwah beureutoh beudé, muprang geurudang-geurudung, beureutoh bom teungoh lôn dakwah. Ka lheueh lôn rasa, di. Hana ureueng ijeuet dakwah watèe nyan tu. Lôn jak dakwah bak teungoh kota Idi pernah jikoh listrik keunan, maté lampu tu. Sigura-gura. Lampu sigura-gura, tiang sigura-gura ikoh. Ipeuduek bak teungoh kota Idi, jipeuduek meusén bot, Teungku, ipeuhu lampu, ipatroli ngon Rio. Lôn dakwah tu. Soe keuneuk dakwah bak kota Idi, gampông Ishak Daud. Pernah dikuasai lé GAM 17 jeuem muprang, Teungku, iék beundera peunoh mirah kota Idi. Hana soe jeuet dakwah, lôn lé dakwah. Lôn pernah icok lé Kopassus, ipeuék lé Kopassus lam moto Kopassus, iyue dakwah lôn. Lôn dakwah ju Teungku. Alui Mirah nyan watèe gampông Abi Afidin nyan. Woi, cukôp ngeuri Alui Mirah nyan Teungku. Jimuprang pernah itimbak i sampéng lôn. Puam, itimbak lé teuntra i sampéng lôn. Ureueng lam moto geukrip, krip. Ipeugah lé teuntra nyan, "Tembak aja supirnya." Supir ka itreun, lôn i dalam. Adak meutimbak sideh lôn. Nyoe, droeneuh seunang até nonton deungoe. Cit galak deungoe maté lôn. Nyan galak. Brat resiko dakwah. Meunyoe meunan, nyoe keuh dakwah Nabi dua macam, dakwah bil hal, dakwah bil maqal. Meunyoe meunan malam nyoe tanyoe tajak bak dakwah. Ya, peubuet tanyoe bak dakwah, ya. Tajak tueng ileumèe. Ha, ci deungoe, nyoe malam nyoe taneuk peugah teuntang ileumèe. Ureueng nyang tueng ileumèe, ci neukalon. Nyoe tanyoe nyoe na sifeuet. Hana deungoe nyoe? Uji droeneuh teulewa na miet, taneuk meuneuk. Hana tam ureueng ka. Ka. Hai. Na manusia nyoe na tipe basa tanyoe, na tipe lagèe tanyoe bloe HP nyoe. Tanyoe bloe HP keu na tipe, bak tanyoe peue HP Oppo, kan? Ha, tipe padum droeneuh pulan, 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 ya kan? Meunyoe meunan manusia nyoe na tipe. Ya, cara tueng ileumèe. Ci deungoe lé, cara tueng ileumèe na tipe manusia. Nyang peurtama, manusia nyoe na tipe gobnyan lagèe tanoh. Meunyoe bahasa nyoe sifeuet manusia lagèe tanoh. Nyang keudua, manusia nyoe lagèe gapeuh. Nyang keulhèe, manusia nyoe lagèe ôn keuladi, ôn leubue. Aci neueu nyang peurtama tanoh, nyoe sifeuet manusia lagèe tanoh. Nyoe cukôp göt ureueng meunyoe sifeuet lagèe sifeuet tanoh. Meunyoe taeu tabiat tanoh, nyoe cit göt tanoh. I tanoh nyoe tacangkôi itheun, tagilhô itheun, tabloh-bloh itheun, tatoh èk u ateueh tanoh jeuet, tapeubloe pih jeuet. Ya kan tanoh kan? Cukôp saba tanoh. Saba that tanoh. Ya, meunan. Cuman beuneuteupeu saba-saba tanoh nyoe, entée saboh saát imeungamok cit tanoh. Pane saba sabe teungku, entée dudoe tanyoe iuet lé jih. Teuka maté kau talop lam pruet jih. Maka sigoe-goe na imubuet tanoh teungku, longsor nyan tanoh, sifeuet tanoh teuka meungamok sigoe-goe. Tapi na meungamok teurakhir tanoh, nyoe keuh geucok tanoh lé Allah singoh geugom donya nyoe, nyoe tanoh geuseumpom u ateueh-ateueh. Rhot langèt u ateueh geugom tanyoe. Ya, meunan. Aci neueu manusia sifeuet tanoh. Tanoh nyoe sigoe itôh ujeuen. Itôh ujeuen mulai mugreb sampoe suboh. Suboh ipiôh itôh ujeuen, aleuh ipiôh nyan ipiôh ju bèk itôh lé sithon. Sithon hana itôh-tôh ujeuen. Tapi meunyoe takueh tanoh, na ie lam tanoh. Bak kayèe teungku na nyang sithon hana ujeuen udép ih. Nyang bak u teungku sithon jeuet hana ujeuen udép ih. Pakon udép? Karena na ie lam tanoh. Mantong na ikeubah ie. Artinya tanoh nyoe bahasa geutanyoe meunyoe bahasa aneuk miet muda lawét nyoe rayeuk ram ikheun. Rayeuk peunyimpanan. Maka na manusia nyang sifeuet lagèe tanoh. Sigoe itôh ujeuen sithon itheun. Na ureueng malam nyoe lam kawan nyoe lagèe nyan. Sigoe tadakwah malam nyoe, keu thon ukeue mantong tinggai. Nyang sigoe tadakwah, ukeue beureumpok ngon gobnyan geupeugah lom, "Hai Teungku, ka lheueh neujak bak kamoe ucot padua jameun bak dayah Abi Afidin. Watèe Teungku peugah pulan, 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 ilôn that ingat lôn Teungku." Nyan berarti lagèe tanoh nyan, rayeuk ram. Saboh. Nyang keudua, na manusia malam nyoe lagèe gapeuh. Tacok gapeuh tatiek lam ie bulut. Lheueh tapeuteungoh gapeuh nyan hana musti tapeuduek bak uroe. Keunong angén nyan sijeuem ka tho gapeuh. Siteungoh jeuem ka tho gapeuh. Meunyoe meunan hana trép beurtahan. Nyang keujeuet na ureueng malam nyoe lagèe nyan. Lheueh tadakwah keu gobnyan malam nyoe, keu singoh tinggai lagi. Singoh tinggai lé lagèe thon lom. Ah, berarti bagaih tuwoe geuh. Nyan lagèe gapeuh. Nyang keulhèe na manusia lagèe ôn keuladi. Nyan, na tom neudeungoe ikheun lagu lawét nyoe. Tamsi tarah ôn keuladi ka habéh ie bulut hana. Bèk panyang lé tatarek nyan, takuah lagu ka thèk gob. Na ureueng lagèe ôn keuladi, ôn leubue. Bah tanyoe Pidie peue tatakheun ôn peuek. Ah. Jitôh ujeuen meulayeue mugreb suboh ipiôh. 5 menit ipiôh ujeuen tajak jeungeue teuh bak ôn birah nyan. Meusaboh tijoh tan tinggai ngon. Simalam beungoh ujeuen meusaboh tijoh tan tinggai. Nyang keujeuet na ureueng malam nyoe lagèe nyan. Tadakwah sampoe poh 2 malam meukuboh-kuboh ya ban ku lewat pintoe pageue geuteubiet meuteupue tan tinggai. Ha, nyoe tamsi ôn birah atau ôn keuladi bunoe. Maka lhèe macam tipe manusia cara tueng ileumèe, nyang keujeuet udép tanyoe lam donya nyoe lhèe macam. Peue lhèe macam nyoe, na ureueng nyang geuboh nan saleh. Ureueng udép lam donya nyoe lhèe macam tu. Nyang peurtama saleh, nyang keudua salah, nyang keulhèe saluh. Saleh, salah, saluh. Ha, taeu teuk nyang teuh deh. Peue saleh, peue salah, peue saluh. Ureueng nyang saleh nyan ureueng nyang tu'oh pakèk watèe. Allah Taala geubri watèe keu geutanyoe siuroe simalam 24 jeuem. 12 jeuem malam, 12 jeuem uroe. 24 jeuem, barangkatéh jeuem tabloe dub nan watée. Neubloe jeuem murah ngon jeuem meuhai watée sadum di dalam. Neubloe jeuem 7.000 atau 70.000 neubloe jeuem, 'et poh 12, lewat poh 12, pasti poh 1. Nyan jeuem 70.000. Neubloe jeuem 70 juta, lewat poh 12, poh 1. Neupat beda ata ureuëng gasien ngon ureuëng kaya? Kan sadum poh. Man beda bak ijak sagai. Ladôm na nyang modern meusi inoe hat, nyoe teungoh siblah bak tanyoe, ata ureuëng gasien na nyang ka poh 4 malam. Ata maté beuklam hana geuboh batri. Ijak sagai, tapi watée teutap sadum. Meunyoe meunan ureuëng nyang saleh, ureuëng nyang tuoh pakék watée. Allah Taala geubi keu geutanyoe lam donya nyoe hana nyang gratis. Soe aneuk miet tu? Lôb ju lam kulah, ya? Ka. Meunyoe meunan cit neukalon, Allah Taala peue nyang geubi keu geutanyoe lam donya hana nyang gratis. Hana. Ipeugah lé ureuëng Allah memberikan nafah keu geutanyoe, sangkira geuyue bayeue Tuhan nafah nyan cukôp nyan pulan. Ipike lé ureuëng gratis, hana ku. Aci neukalon beuh hana nyang gratis dalam udeb tanyoe. Allah geubi harta keu geutanyoe. Harta nyoe geutanyong singoh di akhirat peue han? Geutanyong, geuhisab lé Allah. Pane harta nyan, ho kaba, dari pane harta, ho kaba, pat kapakèk. Meunyoe meunan, meunyoe geutanyong lé Allah Taala, berarti kon gratis. Allah geubi aneuk geutanyoe nyoe gratis? Hana. Geutanyong lé Allah bak ma, geutanyong bak ayah, aneuk lam donya ho kajok. Na ka tham tapeubuet salah, na kayue bak buet gét. Meunyoe meunan mandum na tanggong jaweueb, meunyoe meunan kon gratis ku. Allah geubi peurumoh geutanyoe na gratis? Hana, droeneuh ureueng inong geujok keu kamoe agam kon gratis, keu jipayah taba jeulamé ku. Hana gratis, walaupun kadang tamita cara untuk beumeuteumé beugratis, kan. Hai meuduek musoh jih meunoe, ku model nyang iseumanoe ngon sibak sabon jak tampan bak kulah malam, kan. Ah, sang-sang kon gratis, pane gratis, ka bayeue cit ujong. Nya meunan. Rupanya hana gratis dalam udeb. Peurumoh-peurumoh geutanyong lé Allah Taala, ho pane, ho kaba, peue kayue peurumoh keu singoh, geutanyong lé Allah. Allah geubi watèe, nyoe watèe mantong geubi lé Allah Taala. Watèe nyan geutanyong watèe. Maka Allah lé geubi watèe keu geutanyoe. Meunyoe ngon watèe geutanyong laén peue lom. Maka Allah lheueh geubi watèe keu geutanyoe, Allah geumeusumpah ngon watèe nyan. Wadduha, demi waktu duha. Duha nyan pajan? Beungoh, ya. Ka seumayang duha ka watèe beungoh? Ah, beungoh geumeusumpah Tuhan. Walaili, demi waktu malam. Malam-malam geumeusumpah Tuhan. Wal asri, demi masa, demi masa nyan, demi waktu, demi jam, demi detik, demi menit, Allah bersumpah. Wal asri, demi masa. Innal insana lafi khusr, manusia dalam keadaan rugoe. Meunyoe meunan demi waktu, demi detik, Allah geumeusumpah tanyoe rugoe. Innal insana, keubiet-keubiet. Nyan meunyoe basa ureueng beuet, inna taukid. Geupeukuat lé Allah, keubiet-keubiet manusia nyoe lam keuadaan rugoe. Illal ladzi, ya, baru hana rugoe. Nyang hana rugoe soe? Illal ladzina amanu, ureueng nyang beriman. Illal ladzina amanu wa amilus salihah, dan beramal saleh. Nyang keu ureueng saleh nyang hana rugoe. Soe ureueng saleh nyan? Watawasau bil haq, watawasau bis sabr. Ureueng nyang menganjurkan manusia, nyang peuingat-peuingat gob, watawasau bil haq, peukheun, bi thèe keu gob, meunyoe basa geutanyoe. Ha, yang menyuruh orang lain dengan kebenaran, watawasau bis sabr, dan ureueng nyang menyuruhkan orang lain dengan kesabaran. Ha, nyan keu ureueng saleh nyang hana rugoe. Meunyoe meunan Teungku, ureueng nyang hana rugoe ureueng saleh. Nyang keujeuet ureueng saleh nyan ureueng nyang tu'oh pakék watèe. Siuroe simalam 24 jeuem Allah geubi watèe geutanyoe. Ureueng saleh udeb geuh 24 bagi lhèe. 24 bagi lhèe padum? Lapan. Lapan tambah lapan, 16. 16 tambah lapan, 24. Nyang keujeuet ureuëng saleh udeb geuh 88 jeuem. Ureuëng saleh udeb geuh 88 jeuem. Peue ta udeb 88 jeuem? Artinya 8 jeuem geuibadat. Nah, ureuëng saleh 8 jeuem ibadat. 8 jeuem geuhareukat. 8 jeuem geuistirahat. Ya, udeb tanyoe lam donya, meunyoe ék tapakèk nyoe 88 jeuem nyoe ka saleh tanyoe. 8 jeuem hareukat, 8 jeuem istirahat, 8 jeuem ibadat. Di ureuëng nyang saleh nyan ku meusti reutak Imam Syafi'i, Imam Ghazali, nyan dalam watée istirahat nyang 8 jeuem nyan geuteumeung karang kitab keu geutanyoe. Itanyoe uroe nyoe na trok 8 jeuem siuroe simalam taibadat? Pat takue. Itanyoe taseumayang siuroe simalam limong boh watée. Nyan seumayang limong boh watée teungku siuroe simalam. Nyan paleng teuga, standar that taseumayang keu 6 menit sagai. Saboh seumayang keu 6 menit. Ma meunyoe 6 kali 5, 30. Berarti siteungoh jeuem sagai keu Tuhan. Siteungoh jeuem keu Tuhan, geuyue 8 jeuem. Tapi siteungoh jeuem keu Tuhan. 7 jeuem siteungoh teuk watée ibadat ho taba? Ho ka taba? Tapuplueng bak keujeuet nyoe le hareukat nyoe. Geuyue hareukat 8 jeuem, teutamah 7 jeuem siteungoh, ngon ka 15 jeuem siteungoh ku, 15 jeuem siteungoh keu hareukat. Geuyue istirahat 8 jeuem. Uroe nyoe na ureuëng geuistirahat 8 jeuem? Hana lé. Pajan taistirahat uroe nyoe? Itanyoe lalée ngon HP, teungku simalam beungoh na nyang takalon. Ih, kamoe pajan meukalon, tawoe-woe dakwah, poh 3, poh 4 malam, mantong impet-pet bak HP ureuëng. Na nyang karab suboh keudeh, hana geu-ék-ék bak HP na. Nyang teumeunak meugasui teumeunak, nyang silak roh pih habéh roh-roh geusilak. Nyoe, bak simalam uroe nyan lôn jak na ngon supir i Peuleumah, di Peuleumah, bak lôn sinoe teungku empat teumeunak. Uma ureuëng tanyoe, ureuëng di Pidie nyoe. Sampai-sampai Pidie keu uma, ya Allah, teungku, teumeunak, han tajeuet deungoe. Hai bahasa Arakate apa lé? Arakate, Arakate apa ni na bahasa kamoe keu Pidie? Ya kamoe na keu Arakate, hai nami dipeue tan keudeh daerah lôn nyang keu Arakate ni dipeue. Uma ya Allah, teungku lôn ka lheueh leukiet that teumeunak aku. Aku ilong na cit kuteumeunak bak dakwah tiga ke, tapi hana roh makhraj lagée jih. Roh na makhraj mulai. Mutasydid keudeh teumeunak. Na nyang panyang nam hareukat. Masya Allah. Nyan ka hana éh lé malam. Aci neukadan uroe nyoe. Nyan di gampông lôn teungku, imeu-eu malam. Watée musém meu-eu teungku, moto meu-eu lheueh mugreb itreun suboh hana piôh. Lang-lang. Nyan ka hana istirahat lé nyoe. Watée istirahat, yue 8 jeuem hana istirahat lé. Jinoe ka musém moto keumukoh. Ipudeb lampu lheueh mugreb, suboh hana piôh teungku, idui keumukoh, malam-malam keumukoh. Nyang tapreh ukeue nyoe awak seumula malam pakai senter bak ulée. Teunyang pujiet malam-malam, hai tem teungeut gulunggu. Pasang lampu tu. Nah. Hai daerah lôn na nyang ka mubuet na, yak boh neuleueng malam, yak boh neuleueng malam pakai senter. Na nyang pernah yak tateueng malam pakai senter, nyang tapreh tu seumula ju. Ukeue sang lang blang nyan lagée lang neuheun ju pakai lampu mandum malam-malam mubuet. Nyan keunan. Maka ci neueu teuk na keudè bak tanyoe tateubiet malam nyoe boh tajak rata keudè, taeu teuk na keudè tuléh siang malam, ya kan? Keudè siang malam. Ya, meunan. Peue siang malam, artinya siang ka jeuet keu malam, malam ka jeuet keu siang. Uroe ka jeuet keu malam, malam ka jeuet keu uroe. Lam keudè, berarti hana teubiet lé kan? Lam keudè na, jak beuet hana lé gobnyan, seumayang jamaah hana lé gobnyan, gob sakét hana jak gobnyan, gob meulinggai hana roh gobnyan, meulinggai gobnyan barô roh gob. Nyan ban ka watée ubena ka peuplueng mandum, istirahat han meuteumeung, ibadat han meuteumeung, mandum ka keu hareukat, tapi kaya di nan cit. Pat nyang ka kaya tu, nyang hana éh uroe malam mita péng, dub nan cit. Nyan. Ijih kaya hana teugantung bak hareukat. Hareukat nyoe, nyoe hak sagai tamita. Tapi kaya ureuëng kon ngon hareukat. Na tam eu ureuëng ka na keu lam gampông, "Tabeuo seuiet kah nyang keujeuet gasien keu ikah." Ya kan? Watée takheun nyan gasien kah beuo seuiet, karena beuo gasien nyoe. Tapi na ureuëng nyang geukeureuja uroe-uroe malam gasien cit, kon beuo ku. Na nyang ureuëng malam-malam geutempé ban ku, malam-malam inan ateueh kompresor teungoh geubuka bengkel malam, geumeukat minyeuk malam bak galon hana éh. Saban cit. Hana cit kaya, dak mudeh meuijo teuh kaya lagée tarueng nyan. Meunyoe meunan kan, Teungku, raseuki ka lheueh geuatô lé Allah, cuman hak sagai ikhtiar. Nyang keujeuet udeb tanyoe kon makna jih roh taéh-éh tapreh tahah babah u langét, kon cit. Nyang taneuk peugah bék sampai gara-gara mita raseuki tuwoe keu Allah. Meunyoe meunan ci neueu teuh ureuëng saleh, ureuëng saleh hana mita raseuki, Teungku. Tapi ci neueu soe kaya ureuëng saleh-saleh nyan ngon tanyoe. Abu Kuta Krueng na tom neueu jak tulak meutom u lam blang. Na geujak u blang Abu Kuta Krueng? Hana. Abu Mudi na geujak u blang? Hana. Tusop di Jeunieb na geujak u blang? Hana. Moto Alphard geupakée. Tusop uroe nyan Alphard, nyoe sa ka gantoe Vellfire sa. Ha, Alphard. Iga nyan Alphard geuduek, itanyoe laleng Al-Fatihah. Pakon hana teurimong duek Alphard, Al-Fatihah hana beutôi tanyoe. Oh, aku ngon Al-Fatihah. Hai mandum ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Hana paham Al-Fatihah. Al-Fatihah hana paham Alphard. Hai, oh, mutalumpoe ha rumpok. Mai droeneuh ka lheueh neuék Teungku Alphard. Alhamdulillah ka. Moto droeneuh, moto apa? Na ureuëng di Nagan Raya, di Nagan Raya Teungku, daerah Alue Bili Nagan Raya. Ureuëng bloe-bloe sawét. Geumeukaôi beu ék geupeugöt gudang sawét ini itu pulan puléh geumeukaôi keu lôn. Kaôi di keu lôn, geubloe moto Alphard. Watée lôn jak keudeh uroe jih Teungku, jak tueng di Karau. Geupuyueb peudong moto-moto lôn, geupeuék lam moto ngon Alphard. Nyan keuh kali lôn deungoe rasa. Mai droeneuh hom. Ha, ka meuteumé ék Alphard nyoe, geumeukaôi keu lôn. Ya, malam nyoe soe na rencana meukaôi ju lom. Bukai lé. Meunyoe meunan ci neukalon teuh ureuëng saleh nyan peubuet geuh. Taeu keunan, ha, nyang keunan meularat nan. Abu Langkawi. Aci neueu Abu Langkawi, peubuet geuh ureuëng nyan. Hana buet sapeue ureuëng nyan, seumeubeuet seumayang, seumayang seumeubeuet, piôh seumeubeuet, geuseumayang, geupiôh seumayang, seumeubeuet. Meunyoe na geupiôh siat, geupajoh bu. Siat geupajoh bu. Itanyoe siat pajoh bu. Di ureuëng saleh nyan meunyoe na siat geuéh, itanyoe siat taéh. Nya kan? Nya ni beda ureuëng saleh ngon ureuëng salah. Abu Paya Pasi na neutom neuturi? Hai Abu Paya Pasi. Di sampéng gampông Abu Acik, peue sampéng gampông Abi Afidin, di Kuta Binjai. Ya kan? Abu Paya Pasi tu. Meunyoe neueu rumoh Abu Paya Pasi, masya Allah, cukôp raya rumoh Abu Paya Pasi, cukôp raya that-that rumoh Abu Paya Pasi. Tapi beuneuteupeu nyan, lam rumoh Abu Paya Pasi nyan na meuseujid di dalam. Lam rumoh na meuseujid. Di dalam leungkap na, trok bak jengki na. Jengki-jengki na lam rumoh. Teuta na ruangan teungku lagée rumah makan di dalam. Keupeue na kurusi teuhias mandum. Rupanya jamé Abu Paya Pasi hana nyang uroe nyang hana jamé. Teutrok keunan duek ju lagée khanduri pesta sabe-sabe lam rumoh geuh nyan. Geukhanduri keu gob. Trok jamé ureuëng jak saweue Abu Paya Pasi meumoto-moto jak geubi bu du. Nyan ban Abu Paya Pasi. Nyan Abu Paya Pasi 2014, ilôn lôn jak u Tanoh Suci, meusigoe ngon Abu Paya Pasi. Abu cit ka sering geujak, ilôn uroe meusigoe ngon Abu meusapat, maksud jih. Watée meusapat ngon Abu di Tanoh Suci teungku. Nah, watée kamoe di Arafah, di Mina kan, bermalam di Mina, lôn cok tika, na tika plastik tameubloe ideh. Kuleueng tika duek ngon Abu Paya Pasi, peugah haba ngon Abu. Teuka hék peugah haba Abu, geukheun lé Abu bak lôn. Lôn éh siat, gét Abu, geucok tah Abu, geupeuduek aju inan, geuéh ateueh tah, geupeurubah aju droe ateueh tah. Ban geupeurubah droe ateueh tah Abu plak geupet mata, teungeut aju mi oh. Meugroe-groe aju teungeut geuh lôn kalon ateueh muka Abu, ya Allah, nyang kusang treb teungeut Abu, sang meughi hék geuh Abu. Abu di Arab teungku han ék meutaleb, di kuta tajam geujak Abu. Taeu sang inoe payah tamat babak bahô, tamat babak geutiek geujak. Di Arab, prek-prek tinggai tanyoe likot. Tajam geujak Abu, lam uroe tarek nyan curah cu, curah cu, ilôn hék lôn lét Abu. Rupanya lôn eu sang hék geuh Abu plak geupeurubah droe ban geuéh meugroe-groe aju teungeut. Lôn pike treb lôn, hana trok meusiplôh minét, bruh geubeudôh. Geubeudôh geujak tui seumayang, ka geujak seumayang lom Abu. Leupah geubeurangkat Abu meulôn teh di lôn. Lôn peurubah droe tu cukôp treb hai tem deungon dai loading lah han teupaké rupanya. Plak deungon ku ban deungon ku, ya Allah Tuhanku, jigulong tika-tika gob hana jaga ku ilôn. Meunyoe meunan ureuëng saleh nyan trok bak éh liat. Nya, nyang keu nyang peurtama ureuëng saleh. Nyang keudua, ureuëng salah. Soe ureuëng salah nyan? Tinggai seumayang desya rayeuk. Na salah peue hana? Salah. Tapi beuneuteupeu ureuëng tinggai seumayang kon punca salah. Aci deungoe beugét, nyoe beugét deungoe. Tinggai seumayang desya rayeuk, tapi tinggai seumayang kon punca, nyan keu gawat, kon punca salah. Tinggai puasa desya rayeuk, tapi kon punca salah. Tinggai jakeuet desya rayeuk, tapi kon punca salah. Tinggai haji desya rayeuk meunyoe ka mampu, ka lagée beuna ka seb syarat, tapi nyan kon punca salah. Buka aurat desya rayeuk, tapi kon punca salah. Meukat sabu-sabu salah, tapi kon punca salah. Meukat chip salah, tapi kon punca salah. Meunyoe meunan toh cit punca salah. Punca salah dalam udeb geutanyoe tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet desya rayeuk. Nyan keuh bak tinggai beuet nyan ubena desya meusapat. Gara-gara tinggai beuet. Maka watée geuceurita lé Abi Afidin, walaupun seucara singkat geupeugah bunoe kan, inoe kana nyoe ureuëng-ureuëng tuha bunoe kana geupeugah kan? Kan? Termasuk murid Abi Afidin na nyang muda-muda that, bah meuigoe gohlom timoh. Sampai payah boh igoe palsu, gohlom timoh igoe. Ubu-ubu that. Ha, kan? Ha, nyang paling muda menurut Abi Afidin bunoe umu 40 bah. Nyan nyang muda. Ha, ya kan? Nyang tuha, na nyang umu 70. Ya, malah geupeugah lom, alhamdulillah, nungku na nyang model beuet Iqra lom, ya kan? Ha, ban lôn deungoe nyang weueh até lôn, ya Allah, Tuhanku, bak geutem beuet meunan mantap that, ya. Ya, ka? Maka lôn peugah bak Abi Fidin nyoe malam nyoe lôn peugah keu masalah beuet mantong. Gét bak Abi Fidin. Ya, peue-peue nyang meurumpok jeuet lôn peugah. Ka? Aci deungoe lé mi. Maka tinggai beuet tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet desya rayeuk. Ureuëng tinggai seumayang Teungku, nyan bék neupike leubeh bahaya. Hai, memang bahaya tinggai seumayang. Tapi beuneuteupeu sidroe ureuëng seumayang hana tinggai-tinggai. Meunyoe tinggai beuet, han jipakée seumayang nyan. Meunyoe tinggai beuet, maka mantap that droeneuh kan tem jak beuet. Nyang keujeuet bék bangga até lakoe geutanyoe ka seumayang sabe-sabe, aneuk teuka item seumayang, alhamdulillah, deungon hana tinggai lé seumayang. Tapi meunyoe hana beuet jipakée. Nyang keujeuet kana ureuëng meunoe geupeurunoe, geupeuturi nyang kamoe-kamoe ka ureuëng jak dakwah kan sering meunan. Tetapi yôh bak saboh rumoh dudoe, po rumoh geujak duek di sampéng, ladôm trok bak peurumoh geujak duek kan. Ha, geujak peugah haba nyoe, alhamdulillah, Teungku that treb, ka kamoe harab droeneuh beutrok keunoe, Teungku. Siap lewat aneuk geuh nyang gadih. Geutanyoe deungoe sinyak lôn, Teungku. 22 ka umu. Nyoe 23, Teungku. Thôn 2000 uroe jih lôn meukawen, Teungku. Nyan Teungku nyang tuha, ya inong, Teungku. Nyan hai Teungku meutuwah lôn peugah bak droeneuh, Teungku meutuwah, nyoe kok lôn pi até lôn hai Teungku meutuwah, jiéh malam hana isuet jilbab, Teungku, tayue suet hai tem suet jilbab, Teungku. Nyan Teungku lôn peugah bak droeneuh, seumayang Teungku, poh 4 ka ibeudôh Teungku seumayang tahajud. Seumayang tahajud sampoe suboh Teungku, seumayang sunat fajar. Artinya seumayang suboh, lheueh suboh Teungku sambong duha, sampoe poh 11 uroe keudeh Teungku seumayang sabe-sabe Teungku. Ipuasa, Teungku meutuwah lôn peugah bak droeneuh, gob Senin Hameh puasa, jih Rabu-Rabu Selasa puasa. Pat jih jinoe hinoe bak dayah teuh hana Teungku, i kuliah i Banda Aceh Teungku. Ah, tamat SD uroe jih inoe lôn jak jok ju bak kak keudeh i Banda Aceh, lheueh nyan SMP deh SMA nyan i kuliah aju hana jak beuet. Hana Teungku, jak lét man jak. Meuputa makna jak lét ma, kan payah geuplueng jih, ma geuh nyan keu geuh nyan kan? Ma jih keu geuh nyan, payah geuplueng nyan itu, ilét lé jih, ilikot. Artinya, keuneuk peugah ma ngon aneuk nyan sadum bangai. Nyan seumayang jih, puasa jih, han jih pakai meunyoe hana ibeuet. Neupatéh peue? Neu lôn buktikan. Nyoe seumayang han jih pakai gara-gara hana beuet. Ha. Watée talop dalam kitab, kitab nyang paleng miyueb sampoe kitab nyang paleng rayeuk le that-that. Peurtama phon bak kitab Nyan dak tabeuet matan Takrib, nyan ilée phon meurumpok. Adak Bajuri pih nyan ilée meurumpok. Kitabut Taharah. Keu nyan lam kitab phon kan? Puta Kitabut Taharah. Kitab masalah bab meusuci. Maka watée neumeurunoe neujak bak beuet, keu nyan ilée geupeurunoe cara meusuci. Kiban cara peugadôh najih, kiban cara peugadôh hadah, teuh najih rayeuk, teuh najih mutawasitah, teuh najih nyang sangat beurat, mughalladhah dan sebagainya. Ya, teuh najih hukmiyah dan sebagainya. Geupeurunoe najih, ada nyang geupeuturi ié bak geutanyoe, teuh ié mustakmal, teuh ié mutlak, teuh ié mutanajis, teuh nyang geuboh nan najis, ya, teuh mutanajis, ya kan? Ha, teuh ié mustakmal nyoe geupeurunoe bak tanyoe. Aci neukalon teuk, maka kitab yang pertama, bab pertama dalam kitab, Kitabut Taharah, meusuci lé. Lheueh kitab Taharah, baru Kitabus Salah, baru seumayang. Pakon awai geupeugét meusuci ngon seumayang? Sebab tergantung seumayang bak meusuci. Meunyo hana beutôi meusuci, hana beutôi seumbah. Tanyoe uroe nyoe ié nyang mantong, nyan ié nyang menyucikan, ié suci menyucikan kadang hana taturi. Ijih ié na nyang suci tidak menyucikan. Na ié nyang suci lagi menyucikan. Ié suci tapi tidak menyucikan. Toh contoh, ya, ikeue meusti ikeue lôn nyoe dua boh. Nyoe na ié Laseugar. Nyoe ié Laseugar nyoe suci peue han? Suci. Meunyoe suci, tingkat jeuet tajib sagai. Tapi han jeuet menyuci, meunyoe rhah ié nyoe han jeuet gob. Han jeuet rhah ié. Meunyoe meunan trok jieb, meunyoe jieb jeuet. Ha, jieb ju. Ka. Nya, sipeue teuk na ié Aqua. Nyoe suci dan bisa menyucikan. Meunyoe meunan jih suci tajib pih jeuet. Untuk tameusuci ngon jih pih jeuet, jeuet tueng seumayang. Jeuet rhah ié, jeuet rhah ék. Ya, meunan. Ci neukalon teuk, tanyoe di rumoh uroe nyoe Teungku na lam rumoh tanyoe uroe nyoe lam kama na kama manoe. Ka ya? Ah, boh tajak lam rumoh tanyoe atawa bak meuseujid keu na kama manoe, ah, tajak bak bak galon na kama manoe. Ah, lam kama manoe nyan keu na kulah. Na kulah. Uroe nyoe na tong lom, tong atôm nyan tai meukat ngon. Nyan meunyoe seumpat ié jih hana troh dua kulah ukuran dua kulah lam kitab. Ha, artinya kon dua boh kulah, ié beuna dua kulah ukuran jih. Nyan meunyoe seumpat ié niet di dalam, ka sikhan ada kala. Nyan keu ié tinggai meusaboh tima meunyoe takruek tacok jih. Nyan kan ci neukalon teuk kadang di dalam nyan neupeuriksa di dalam. Man lam kama manoe tanyoe kan, ha, tapeugah teungku kan hana aman daripada cicak nyoe kan. Itamong cicak ban tapeudeb lampu, plak, itoh ék cicak keunan. Meunyoe rhot ék cicak u dalam, nyan ié nyang ka meunajih. Hana musti ék cicak, aneuk nyan binatang nyang ipo-po nyan. Meunyoe maté binatang nyan rhot keunan, bangké rhot. Ijih meunyoe ié niet teungku, ié nyan hana musti berubah warna, hana musti berubah rasa, hana musti berubah ié. Tapi meunyoe ié niet, teutap ié nyan jeuet keu najih, keucuali ié lé-lé. Meunyoe ié kulah raya teungku, nyan rhot najih u dalam. Nyan geusyarat ilée beubeurubah rasa, warna kan. Bèe jih nyan ban tacôm. Nyan, meunyoe hana beurubah, hana peue-peue. Tapi meunyoe ié niet teungku rhot bangké u dalam, rhot binatang, ya, binatang halôh-halôh nyoe, pluek rhot u dalam, rhot bangké. Meunyoe meunan ié nyan ka meunajih. Nyan, tinggai teuh ié lam tong nyang sikhan. Ié tanyoe ék teuh sakét. Tabeudôh tatoh ék, lheueh tatoh ék meutacrông teuh ié nan, atawa tatoh ié, cungap tacrông ié nan, bram tarah. Sedangkan ié jih ié najih, tarah na, tarah najih. Nyan ka saban lagèe meunoe ju gèt, meunoe neuku neucok gayông, neutheun ié mantong, brum, neutoh ié lam gayông, abéh neurah ék, toh ék, neucok ié neurah ék, saban jih ukoe. Hai dak jih pih ié najih jih, ya. Neucok ié jih neurah keunoe na suci. Hana, nyang meunan. Beudôh lheueh tarah bram brum bram brum tacrông laju nyan, lheueh tarah ék, tabeudôh tasôk rot, tasôk iduek tanyoe agam, beudôh tueng seumayang keudeh, beudôh ya, ya seumayang. Na suci dah. Jeuet pakai seumayang. Ha, gara-gara ié. Nyoe lakèe meu'ah kamoe nyang tuha-tuha nyang agam-agam. Ha, kan? Kadang peunyakét teungku kana gula, kana putai kheun peunyakét kolesterol hana keudeupeue na nyang teutueng ié teungku siat-at ié meucrét-crét ié. Beudôh jak tueng ié keujih ka geuyue kan sunat nyoe teutueng ié teugeureuhem-geureuhem kan. Geuyue geureuhem. Teutueng ié. Geuyue tran bacut geuyue geureuhem. Nyang keujeuet na ureueng agam teuh kamoe keunan WC toto meunan bak teumpat tueng ié. Nyan tadeungoe nunggu blah tadi. Tapike, "Ya Allah, lôn peue keuneuk meuninggai keu lawét nyoe." Rupanya kon cit meunan geuyue, geuyue tran lé beuhabéh. Nya, malah tateugon bacut lakée meu'ah basa bak brok nab deuh, tateugon lé beuh lagée ureuëng meuninggai. Ureuëng meuninggai tai geuteumanoe kan geuyue urot bak pruet. Geuyue urot pelan-pelan, geuyue teugon bacut man bék brat-brat. Ha, keupeue? Supaya ngat habéh dibiet ék. Ha, ngat habéh dibiet najih. Bék sampai tanyoe kan tajak tapeusuci, ju sngap tapeusuci, ya kan? Ban tabeuet, nanti ban meubot, geupret iteubiet ék lah. Sebab ureuëng meuninggai kan ka teuhah punggong tu. Iteubiet ék lah, meunyoe sempat iteubiet ék lah, ka payah teumanoe lom manyét. Meunyoe keunong bak ija gapan, ija gapan ka payah tarah, kan ka meunajih ija gapan. Ya, ni, nyang keujeuet geuyue urot, geuyue urot ilée. Nyang keujeuet tatong ék meunan tu. Geuyue geureuheng-geureuheng ilée, ka hék di hana lé iteubiet, baru tarah, baru pulop. Ya, itu nyoe kan, pre, ju siap pulop moto meukarat, bak tajak ngon moto sewa, insya. Yo, ti tinggai niku. Cre, ju siap ipiôh tacok ju ié buram darah, tapulop ju lé luweue, huap dalam trok lam moto, khok batok, cre, iteubiet. Iteubiet meusaboh titép mantong, teutap na. Ubuk nasi droeneuh. Najih. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, beudôh seumayang. Ka gahék na seumayang. Ya, meunyoe hana meu'oh bab nyan mantong ka meuramah dum seumayang. Ban hana paih seumayang, 'oh ujong ka hana paih puasa mandum ju hana paih. Ya, maka kitab yang pertama taharah, masalah meusuci. Meunyoe meunan Teungku, pang ulée segala kesalahan, punca daripada kesalahan hana beuet. Hana beuet. Tanyoe hana beuet Teungku, ata-ata haleue jeuet keu hareuem bak tanyoe. Ata haleue jeuet keu hareuem. Neupeutée peue? Aci neukalon beuet nyoe ata haleue jeuet keu hareuem. Neubeudôh lakoe, beudôh lakoe droeneuh geujak u blang. Jak u blang haleue peue hareuem lé? Haleue. Beudôh lakoe neuh geujak u blang, geuceumangkôi lam blang sampai inan macam, geuceumabu lam blang sampai geuseumula lam blang inan jeuet padé. Ka jeuet padé mantong haleue, ka sibuleuen mantong lam haleue geuh inan lam blang. Sampai ka koh padé, ka na meulhée buleuen ka koh padé, geucok padé nyang ka masak nyan geupeubloe padé nyan. Haleue peue hareuem? Haleue. Geucok péng haleue peue hareuem? Haleue. Geucok péng jak bloe bajée keu peurumoh saboh. Haleue peue hareuem? Haleue. Geupuwoe rumoh isok lé peurumoh ka hareuem. Namanya hana beuet, hareuem. Ratah jalan Teungku jeuet keu hareuem, rupanya roh meubloe bajée puntông sapai. Imiyueb trot gantueng bajée nyan. Abéh boh-boh beutéh deuh u luwa, meugeuwét-wét i luwa rumoh, ikalon lé gobnyan, bak ikalon lé gobnyan jeuet keu hareuem sôk bajée nyan. Adak meulam rumoh nyang ikalon lé lakoe, peue ngon bajée nyan, meuhana bajée pih hana peue-peue. Nyoe bajée sikhan boh beutéh geudeuh, meunyoe putéh lagée boh labu ie ka jeuet, nyang itam lagée boh ubi teutot. Paki. Meunyoe meunan geusôk bajée deuh sapai, nyang sôk bajée deuh sapai, dosa geuh, dosa sôk bajée nyan, hareuem sôk bajée nyan, ya. Meunyoe hareuem ku meuhareuem di ureuëng-ureuëng peubloe hareuem, ya. Hareuem ureuëng peubloe bajée teuhah urat ibuka ipeubloe. Nyang keujeuet ka meusambong kalon hareuem. Hai Teungku, ureuëng peubloe peue urusan keupeue jak peubloe bajée nyan? Kan nyan urusan ureuëng sôk, Teungku, ka ieu ureuëng sôk lagée nyan keupeue ipeubloe boh? Bantu maksiet. Pakon han tapeubloe bajée beupanyang-panyang laju keudeh, bék tapeubloe bajée nyan. Nyan, ni kan. Hai mi, aci meunoe lôn peugah mantong bak droeneuh. Meusi droeneuh neuseumayang. Dalam seumayang droeneuh padum macam nyang jeuet leumah, nyang jeuet deuh, padum macam? Dua macam. Nyang peurtama muka, nyang keudua paleuet jaroe, zahiran wa batinan, keu likot, nyan nyang jeuet deuh lam seumayang. Sidroe ureuëng inong neuseumayang deuh tapak aki, na bateue seumayang? Peue jeuet bateue? Teuhah aurat. Nyang meunan tapak aki nyoe aurat? Nyoe. Ureuëng peuka aurat lam seumayang, bateue seumayang. Di luwa seumayang ureuëng buka aurat, kiban huköm? Kiban huköm? Dosa. Dosa rayeuk peue dosa ubeuet? Dosa rayeuk. Meunyoe meunan malam nyoe nyang jak keunoe nyang hana sôk ka u aki, dosa rayeuk. Pat nyang meukeubeunoe droeneuh jaweueb? Nya, nyang deuh tapak, meulam seumayang deuh tapak bateue seumayang kareuna aurat. Meunyoe meunan deuh tapak aki ureuëng inong, dosa rayeuk. Peue lom deuh rhueng aki nyoe. Meunyoe meunan mulai malam nyoe, nyoe keuh iéleumé nyoe. Beuneupatéh, hana patéh neutanyong bak ulama keulayi talôn peugah. Mulai singoh mi'ôt teubiet mandum jak u keudè, bloe ka u aki, sôk ka u aki. Teuh geuteubiet u luwa rumoh geusok kah waki, nan deungoe. Sok kah waki, "Hai Teungku, lôn hana péng Teungku, lakoe ku tukang meu'en bola." Ah, peugah bak lakoe, "Sipatu cok keudroe neuh kah waki, bi keu lôn." Meusti nyan lôn peugah hana patéh, hana patéh, ya? Nyan hana patéh, nyan awak patéh. Maka lakoe-lakoe malam nyoe, ho lakoe. Peugah bak peurumoh, bloe kah waki yue sôk bak peurumoh. Asai teubiet u luwa rumoh, sôk kah waki. Nyan nyang ka beutôi. Meunyoe na desya, keucuali na masalah, na bab droe Teungku nyang geupeumeu'ah eunteuk, na nyang bab-bab geupeumeu'ah. Meusti lagèe ureueng inong mudhuruek geupeugah lam kitab, ureueng inong geujak u blang, kalang blang idéh nyan pusok kah waki di malam blang. Ha, bèk sampai trok bak keunan pi pakèk kah waki, ceumacah pakèk kah waki dong. Nyang ka ceurita laén, idéh lam glé dah keureuja pu kah waki, patu ju pakèk. Ha, pakèk patu pacok ju. Ha, ka? Hana teutap ngon duroe teuh. Ya. Nyoe ceurita neuwét bak jalan neujak, meusaboh nyan pulom teuh neuék honda meusilak rot neuhabéh boh-boh beutéh. Sabab na ureueng agam neuku, jangankan geu-eu badan, geu-eu aki mantong meutata geuh. Ka tu'oh na nyang lagak bacut gaki geuh kan? Ha, teuh keunong seulop, keunong seulop, seulop cungklot bacut meunan ka hana meumeuho tingan teuh. Ingat, ya Allah, Tuhanku, beda that-that ngon peurumoh lôn, ya Allah, sinong nyang beda. Ente meucungklot meunan teubayang ku burông malam baroe meurumpok. Bak burông teuijak meucungklot. Bukai lé, ho ka trok ceurita. Neu, nyang gara-gara hana ileumèe ata haleue jeuet keu hareuem. Hai, beudôh lakoe neugeujak u laôt, haleue apa hareuem? Haleue, beudôh lakoe neugeujak u laôt, jak keumawé, haleue, neukukhuam ikam eungkôt saboh ubé boh beutéh raya. Haleue apa hareuem? Haleue. Beudôh cok eungkôt puwoe u rumoh, haleue. Beudôh peurumoh pusieng, haleue. Bak pajoh ka hareuem. Pakon hareuem? Rupanya cara peusuci salah. Ban hana beutôi geupeusuci eungkôt, teungku, darah-darah eungkôt geumeuroh meupajoh, watèe nyan meutagun pulang geupuwoe sie kadang darah-darah sie. Iji cara peusuci meunoe, gunyoe nyang jeuet masalah. Geucok geupasoe lam ayan. Geuplè ié lam ayan, geucawoe lam ayan. Lam ayan geucawoe, huap, geucawoe lam ayan nyoe. Siap geubeuet sie nyoe. Nyoe bak sie nyoe mantong najih peue hana? Mantong hai meunoe lam ié darah kan? Cok sie nyoe plup pulop keudeh. Cok ié boh lom, huap, cawoe lom. Nyang meutamah watèe neuboh ié ka meutamah lom najih. Beudôh beuet lé inoe, pasoe lé keudeh, boh lé ié. Nyan siumu udép neupeugah that-that that milah. Kiban jih beudôh plè curah. Ya. Kecuali laraga, geutaplè laraga, bung, ka itreun iyup-iyup. Ya. Mana sabe-sabe meunajih? Saban lagèe tanyoe pulop bajèe, tapulop bajèe lam meusén cuci. Jameun ka mak binéh krueng, ita sintok-sintok ju lam krueng keudeh. Ah, tapi malam meusén cuci blum, nyan taboh deuh ié na ija keunong ié ata aneuk miet na. Boh ié na geurubang geurubung, geurubang geurubung, geurubang geurubung minat teududoe siap tapuka. Brum, itreun ié rakyuk keudeh. Nyoe bak ija nyoe mantong najih peue hana? Mantong beudôh tôb lom boh lé ié lom nyang keu nyan buet. Teududoe ka na meupeuet goe tapeugah meunan. Padahai mantong najih. Plè meuloto dalam. Ha, cok inan beun nyan pasoe lam peungeuring keudeh. Putôh jak adèe. Ha, ka meunajih meutuboh mandum. Sôk bajèe ka meunajih nyoe. Nyan keuh nyoe peunyeubab. Makiban cara Teungku, meunyoe meunan cok curah di ôn-ôn plè wèe ateueh. Hai dah mubuet Teungku, meunyoe hai mubuet nyang keunong najih bèk peusapat. Meusti nyoe ija keunong iek saboh nyoe, ya. Ija nyan tom peumeuklèe. Ha, berarti laén hana meunajih, peue masalah keuh, ya? Ya, ni, ya, penting hana meutasôk di bajèe najih tapi. Sôk bajèe najih, pajoh eungkôt meunajih rupanya. Nyang keuh nyan udép tanyoe nyoe. Ha, tabuka aurat dosa, ibadat keu Tuhan na, nyan keuh peunyeubab doa hana geutueng lé Allah. Rupanya geupeugah lam kitab, lam kitab hadis Matan Arba'in. Sidroe aneuk miet muda Teungku lam padang pasir idong. Ibeuet jaroe bandua blah, imeudoa bak Tuhan, "Ya Rabbu, ya Rabbu, oh Tuhan, oh Tuhan." Neukheun lé Nabi bak sahabat, doa aneuk muda nyan hana geutueng lé Allah. Teukeujot para sahabat. Sabab neukheun lé sahabat, "Ya Rasulullah, Allah neukheun, 'Ud'uni astajib lakum.' Talakèe bak lôn, lôn tueng," kheun Allah. Tapi pakon doa aneuk muda nyan hana geutueng lé Allah? Geujaweueb lé Nabi, "Wa ma'kulu haramun, wa masyrabuhu haram, wa malbasuhu haram, ghudhiya bil haram, fa anna yustajaba lahu." Ata ipajoh lé aneuk muda nyan hareuem, ata ijieb lé aneuk muda nyan hareuem, ata isôk lé aneuk muda nyan hareuem. Jih Troe ngon barang nyang hareuem. Fa anna yustajaba lahu? Kiban doa jih keuneuk tueng lé Allah? Nyan kan. Meunyoe meunan nyoe keuh udeb tanyoe. Tapajoh ka hareuem. Bak tajieb ka hareuem. Bak tasôk hareuem. Itanyoe watée teubayang keu jieb, watée geukheun minuman haram. Ilôn teubayang minuman haram peue? Peue? Arak dan tuak. Meunyoe nyan tapeugah arak ngon tuak, ya Aceh sampoe kiamat ureuëng sang hana geuteumeung jieb arak ngon tuak, keucuali tiak bloe Medan nidi. Peue pane nyang ka meukat arak ngon tuak ya Aceh? Hana, tapi beuneuteupeu hai mi, nyoe La Segar nyoe jeuet keu minuman haram. Nyoe ié aqua nyoe jeuet keu minuman haram, ié kupi jeuet keu minuman haram. Eh, jeuet Teungku. Sini kalon contoh. Sidroe ureuëng geujak bak keudè kupi. Teungoh nonton bola, meusipreuk ureuëng kucai teungoh nonton bola, surak meuapui nan. Geukheun bak ureuëng ka, "Eh, kupi tu." Beudôh ju idéh, i luwa nyang idéh keudong, ai peuduek bangku-bangku geuduek i luwa, teng, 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 kupi singoh, geujieb lé kupi keudroe geuh. Oh, lheueh geujieb-jieb kupi di ureuëng po keudè kan ka lalée lam keudè keudroe. Teududoe gob lalée, geubeudôh nyan pruh geuteubiet hana geubayeue kupi gob. Nyan haleue peue hareuem? Ha? Ha, ni ka kupi jeuet keu hareuem ni. Ha, tu bayang tanyoe tuak takai hareuem ku. Tapi bak gara-gara hana bayeue kupi gob, kupi nyang hareuem jeuet. Tacok aqua gob hana tabayeue, hareuem. Nyan, neukalon hareuem. Meunyoe meunan hék di Teungku meutuah. Ha. Nyoe ié putéh nyan ku, meusti neujak bak kulah keunan, neujak tui seumayang, jak bak kulah. Neucrông ié neurah gaki, nyan kan aki kan lhée goe sunat rah kan? Siap neurah, sigoe peureulée, lheueh nyan nyang dua goe teuk siap keu ka sunat, lhée goe kan? Meusti neucrông ié sigoe teuk rom neurah lom, kiban hukôm? Ha? Peuet goe neurah aki meusti, kiban hukôm? Meukruh. Nyan meukruh nyan bak soe meukruh? Nyan meukruh nyan meunyoe ié rumoh neuh. Ié rumoh meukruh ngku, ié droe teuh meukruh taboh-boh ié. Tapi meunyoe bak ié bak gob, salah-salah jeuet keu hareuem ku. Payah cok ié gob. Maka ié Arab, ipat nyang Abi Afidi nyang ka lheueh jak u Arab. Ilôn ka lheueh cit. Lôn kalon di Arab ituléh nungku nyang ban tajak keu bak ujong keudè nungku ipeugöt na bintéh meunan nungku na kran ié. Di Arab nyan cukôp payah na ié nungku, ié putéh payah that na ié Arab. Ituléh inan basa Arab, ubé raya ka dilôn dua boh tulésan. Nyang saboh meunan ituléh, "Ma'u li wudu'in faqat, la li syarib." Ituléh, "Ma'u li wudu'in," nyoe ié nyoe untuk tui seumayang. Ya, faqat, tok, nyoe tui seumayang, tui seumayang. "Ma'u li wudu'in faqat." Nyoe ié nyoe untuk tui seumayang tok, la li syarib. Hanjeuet jieb ipeue? Hanjeuet jieb. Nyang meunyoe tajieb hareuem, eh. Na saboh teuk ituléh lom. Lôn eu lom bak bintéh ituléh, "Ma'u li syarib, la li wudu'," ituléh. Nyoe ié nyoe untuk jieb, hanjeuet tui seumayang. Nyang meuneuk mangka jieb, jieb mantong, hanjeuet tueng ié seumayang. Nyang keujeuet kan bak kulah nyan. Meusti bak kulah meuseujid nyan kai khusus, meunyoe kai khusus, nyoe ié nyoe khusus untuk tui seumayang. Nyang meuié hanjeuet rhah ngon ié. Hanjeuet rhah ngon ié. Man pakon bak tanyoe ureuëng hinan geucrông ié, geutoh ié, geurhah ié, peunganyan geurhah ék, peunganyan hana ituléh khusus untuk wudu. Meunyoe ituléh bak kulah nyoe khusus untuk tui seumayang, hanjeuet, hanjeuet rhah peubuet laén, meutoh ié hanjeuet. Ngon ié nyan. Maka na bak tanyoe le ié hom ka pakai, ka pakai. Maka bak tanyoe ci neueu kan bak mon meulasah tanyoe kan. Ya, nyan kon untuk tui seumayang mantong rhah-rhah honda na inan. Nyoe rhah ija cit ka biasa aju nyan, krah kruh, krah kruh jameun kan. Ibi nyan pula aju nyang crông lé ié brum, brum lé manoe-manoe lam bak kulah. Bila peureulée cok ija-ija plum lam kulah dah nan kubileue. Nah, ya. Nah, nah. Tayo ka le. Nah, nyang toe-toe mon meulasah cit bak kulah inan jak manoe geurubong, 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 geurubong gob ipeu-ék ié keunan lam kulah nyan ngon sanyo. Sanyo nyan listrik. Listrik nyan payah bayeue. Ngon peue geubayeue? Kan ngon péng meuseujid bu. Péng meuseujid. Igob ijok seudeukah untuk nyan, kon untuk manoe, untuk tui seumayang. Kan jeuet ku. Ha, lagée tanyoe tajak meunoe cuntoh. Tabeudôh tajak u meuseujid, sab tajak u meuseujid. Watée tajak u meuseujid ngon silop kulét tajak, silop meukilat. Tabeudôh tanyoe sab tasuet silop. Itanyoe silop kulét keu bék keunong ié ku kan? Tacok silop tanyoe tajak keubah keudeh. Tacok silop gob tajak rhah. Nyan kiban hukôm? Ya, dosa dia. Ah, payah lakée idin bak gob. Idin nyang gura silop nyoe jeuet keunong ié silop gob jih. Nah, keucuali memang silop ka iseudiakan inan. Ya, ka ipeuduek keunan lawét nyoe silop, silop wakaf itu lé, kan. Atau hana tuléh silop wakaf, silop-silop Swallow ka itinggai na nyang model siblah-blah sapeue ju. Nyang uneun ban 12, teuh tasok teungku, teuh taneujak wie keudeh ba uneun. Peue jeuet nyoe? Peue silop uneun ban dua? Ah, nyan laén ceurita. Nyan, nyan ka seudiakan. Tapi cok ata gob hana lakée idin jak rhah han jeuet. Ha. Kok le dosa nyoe? Ha? Teuh tajak teungku sab, nyan tagak akai tanyoe lom. Brang, brung, brang, brung, tarhah silop tanyoe ka habéh bulut, tabloh, tabéh. Teuh troh keunan ka meususon silop gob, tabeudôh tagilhô tu silop gob. Nyan dosa apa? Meusi silop geutanyoe gleh, ibloh lé gob, na beungéh deh. Beungéh, nyang meunan bloh tu silop gob dosa. Kok jai dosa teuh? Hana ileumé. Beudôh jak seumayang. Ulôn mantong sipatu camat, bacut cit tabloe juma keucom moi go. Jadi teubiet camat, sipatu camat lagée sipatu woe iblang, sipatu camat. Ha, udah kan? Anjak balah dendam bak sipatu, balah dendam bak ureuëng juga deh. Ha, nyang hana beutôi keudeh peugah, keupeue tiak bloe sipatu bak camat. Ha, nyan contoh nyang paleng toe lôn peugah. Bukai lé, meunyoe meunan tapuwoe teuk hana ileumé neuboh nyan. Maka tapajoh ata hareuem. Nyang keujeuet Allah Taala dalam Al-Quran, Allah neukheun, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibat wa'malu shaliha." Hai ureuëng meuiman, kulu, pajoh lé gata lé. Awai geuyue pajoh tuan. Kulu minat thayyibat, pajoh nyang gét. Peue makna nyang gét? Halalan, beuhaleue. Ha, pajoh ilée beuhaleue, wa'malu shaliha, dan beramal olehmu dengan amal yang saleh. Meunyoe makanan haleue tapajoh, ék tapeubuet amalan saleh. Rupanya pakon tanyoe han ék tapeubuet amalan saleh, makanan hana beutôi. Nyang keujeuet pakon han ék tajak beuet, peungaroh makanan gob. Asai ka lheueh tapajoh hareuem, teungku, han cinta keu lé keu agama. Neupatéh peue? Hai mi, cit kalon meunoe contoh, nyoe contoh. Neu-eu sidroe aneuk muda lam gampông, beurokon aneuk nyan na jak seumayang-seumayang. Siap teududoe jih kan ka kaya jih. Ka ék ibloe honda barô laju ka meuhi seunang jih keudeh. Rupanya aneuk muda nyan imeukat sabu-sabu. Nyan meunyoe ka imeukat sabu-sabu, teungku, meuseujid han ijak lé. Aci neupeurati nyoe dalam u meuseujid han item jak lé, bak beuet hana lé ju. Nyang ngon ureuëng malém jiôh ju, akhé sabu-sabu paléng ngon ureuëng malém. Bak dakwah ijak akhé sabu-sabu. Nyang keujeuet dak tateunak meukubo-kubo ya bah hana jih lam kawan pun tateunak. Han ijak jih. Han galak ilée keu agama. Rupanya peungaroh makanan hareuem, teungku, "Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih." Tiap daging yang tumbuh daripada benda yang haram, nyan nuraka. Meunyoe ka jih ka keujak keu nuraka, teungku, nyan keu syeuruga han hawa ilée. Maka bahagia that tanyoe uroe nyoe mantong tatem bak agama. Nyang keu makanan mantong gét tapajoh, mantong haleue, teungku. Bah ka pajoh hareuem han galak lé keu agama. Han galak lé. Nyan, meunan. Rupanya hai mi meutuwah, peungaroh makanan hareuem kan? Sidroe aneuk miet muda geupeugah lam kitab, nan deungoe labée ôt teuk. Ilôn seubeunajih kan jiôh lôn keuneuk beurangkat malam nyoe. Lôn keumeung jak iho lewat Blang Pidie keudeh u tangan-tangan. Ha, malam nyoe lôn keumeung beurangkat u tangan-tangan. Teuma lôn piôh kaki-kaki lé siat. Hai lewat Blang Pidie keu tangan-tangan iho lôn ka trok mukée lewat ka trok Labuhan Haji keudeh. Ha, ka? Malam teungoh keudeh. Cit deungoe lôn meupeugah bak droeneuh. Nyoe peungaroh makanan cit kalon. Sidroe aneuk miet muda geupeugah lam kitab. Aneuk muda nyoe jilakée idin bak mak. Meunyoe basa tanyoe meunoe ikheun, "Mak, na lôn nyak." "Hai mak, neubi idin keu lôn, lôn keumeujak duek lam guha keudeh mak. Lôn keuyak uzlah." Pada uzlah mengasingkan diri daripada manusia. Ha, ngat jiôh ngon ureuëng, lôn keumeujak ibadat. Nyang keujeuet kan ulama-ulama kan geutamong khalut. Ha, khalut nyan makna khalut khalwah. Peue makna khalwah? Bersunyi-sunyi. Duek lam kama kana, meunyoe ureuëng bak dayah nyan duek kalut, hana peugah haba lé ngon ureuëng. Meunyoe kalut jameun 44 uroe ladôm, mak nisfu Syakban ka geutamong. Nisfu 15 Syakban kan? Ah, teubiet ka keudeh puasa keudeh uroe raya. Man puasa sibuleuen, nisfu Syakban 15. Maka 45 uroe keudeh. 45 uroe tamong kalut. Ya, Abu di Paya Pasi, hai mi meutuah, Pak Dabi Fidin tanya, Abu kon lé 15. Asai ka tamong Syakban, tamong ju lam kama. Nyang ka meulai ju hana geuteurimong lé jamé, sapeue tan lé Abu. Tamong jamé meureumpok ngon umi sagai na. Abu geujak duek lam bilék, lam kama, geujak ibadat keudroe geuh. Nyan, bang geujak peugah haba ngon Allah Taala geuh. Geutanyoe mi meutuah, pane na tateumé peugah bak Allah Taala. Ya, aneuk muda bunoe pih lakée idin bak mak. "Eh, mak, lôn keumeung jak lam guha, keudeh lôn jak duek lam guha, lôn keuneuk ibadat." Nyan jeuet keunan ureuëng-ureuëng awai nyang ibadat lam guha. Adak lam Quran keunan surat Kahfi, Bu. Surat Kahfi nyan na aulia tujoh droe aneuk muda nyang lôt lam guha. Duek lam guha, maka geuboh nan surat Kahfi. Ureuëng lam guha tinggai. Cerita guha. Tujoh droe aneuk muda lam guha. Kon guha tujoh. Tujoh droe aneuk muda. Itanyoe ipidie guha tujoh. Ureuëng hana tujoh. Nah, kan? Beudôh lôb lam guha, guha. Rupanya aneuk muda bunoe lakée idin bak mak, jak duek lam guha. Jiibadat 40 thon. 40 thon ibadat lam guha. Hai tem khusyuk ngku. Tem meuratéb, hai tem khusyuk. Lagée haba bunoe peugah. Karena pengaruh makanan. Karena lagée tanyoe nungku, watée na meuratéb nyoe malam nyoe rencana ratéb 1000. Pur 1000 meuseuratus han trok. Bak tapeuphon afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Bom sabab jaroe la ilaha illallah. Nah, nyang 10 goe ju ka mulai gadôh bacut-bacut. Bom sabah keudroe tanyoe ka mulai ju tacok ijok dia, jeuet theun pacok ju yu. Mugroe-groe ju teungeut teuh. Leupah tanyoe hai tem ngon bom sabah. Kita keunong bom sabah cit ka teungeut tanyoe. Nyang cocok tanyoe ngon boh salak baru han teungeut. Nyang baru han teungeut lah ngon boh soh bak muka teuh beudua. Rupanya di aneuk muda nyan nungku ka 40 thon, hai tem khusyuk jih. Ya, meunan. Rupanya jiibadat hai tem khusyuk. Di seumayang, hai tamong-tamong niet. Na taeu seumayang hai tamong niet. Na peue taeu, meunoe kan? Lôn praktek. Na ureuëng teuh keuneuk seumayang geuhayun jaroe di phon. Usalli. Teuh geuhayun jaroe tantang langkrong keuneuk grob. Usalli. Usalli fardal maghribi tsalasa raka'atin ada'an imam. Allah, Allah, Allah. Aja awak tulak meuteumé lam-lam. Hai tamong ni. Aneuk muda nyang ka 40 thon hai tem khusyuk. Hai pike lé woe rumoh. Ikheun bak mak. Mak, nyoe pat ya. Ka 40 thon mak lôn ibadat, hai tem khusyuk ibadat lôn mak. Até kuweh weueh sabe mak. Peue jeuet lé mak, geutu'oh lé mak, ilôn pih lagée nyan. Ilôn pih lagée nyan ya. Weh.